איין פרייטאג צופרי, איך שטיי אויף, איך קען נישט רוקן די גאנצע זייט פון מיין פנים. דיין face האט זיך נישט גערוקט. מענטשן האבן געמיינט איך בין ברוגז, האסט נישט קיין אהנונג. דו קענסט נישט 10 מינוט מסביר זיין וואס מיינט א חסידישע אינגערמאן? עיקר האט זיך עס אנגעהויבן ביי ר' מיילעך. So וואס די difference between בעל שם און בעל שם טוב? 120,000 מיני רייז וואס זענען document אנדערע מיני rice. Wow! אונז ווערן מיר excited פון חכמה. די בעל שם טוב האט נישט געמאכט קיין ספרים, right? ניין ניין, נאר גערעדט. וויאזוי פיטסטו דאס אריין אין דיין schedule? מ'האט א ברירה? מ'טוט וואס מ'האט צו טון צו ראטעווען א אייגענע טאכטער. היינט הייבט מען אן די פאדקעסט מיט א אינטערעסאנטע guest, ר' שלמה ערליך שליט"א, ער איז דא געווען אויף episode 20, און די amount of knowledge וואס איך האב ארויסגענומען פון די episode איז געווען unbelievable, נישט נאר דעם, איך האב עס היינט איבערגעהערט פאר מ'האט זיך אוועקגעזעצט פאר די פאדקעסט, איך האב געוואלט דורכגיין די topic זען וואס אונז האבן discussed, ווייל איך געדענק די feedback איז אריינגעקומען דעמאלטס, די עולם וויל you know expandן אויף certain topics, און איינע פון די topics איז געווען וועגן חסידות, און נאך אפאר אנדערע זאכן וואס איז גערעדט וועגן marriage, נאך whatever, so אונז האבן decided אז ס'איז צייט פאר part two. די לעצטע מאל אונז האבן געפילמט איז געווען כמעט 2 יאר צוריק, און איך האב געמיינט ס'איז נאר געווען א יאר. 2 יאר צוריק? ס'איז געווען 2 יאר צוריק, can you believe that? מ'דארף אלעמאל צוריקקוקן זען וויפיל מ'האט achieved, זעסטו? So, exactly. So, איך בין זייער excited דיך צו האבן, ווייל יעדע מאל איך רעד מיט דיך, קום איך ארויס like טראכטן אז איך האב נישט קיין טראפ knowledge. ווייסט וואס איך מיין? Like ס'איז. By the way ס'איז אמת. אז איך האב נישט קיין knowledge, but דארט ווען איך טרעף אים זעה איך עס. Amount of self confidence I'm getting from this episode, קען איך שוין איין זאך זאגן, okay? So איך בין זייער excited דיך צו האבן דא. I'm gearing up. איך מיין אבער פארדעם מוזטו. מוז איך? מוזטו רעדן וועגן עפעס א זייער זייער א אינטערעסאנטע זאך. וואס? שרה שנירער. שרה שנירער איז א אינסטיטוט וואס זיי געבן דארט college you know degrees פאר מענטשן וואס ווילן pursueן א professional career און זיי דארפן האבן degrees, זיי געבן די courses און די degree צו קענען אנקומען צו זיין א social worker, ABA, cyber security, psychology, אלע פון די זאכן קענסטו זיך לערנען ביי שרה שנירער אינסטיטוט. דאס מיינט אז א מענטש לאמיר זאגן האט א nine to five job, קען ער ביינאכט נעמען א course פון שרה שנירער? So ס'איז זייער אינטערעסאנט אז דו פרעגסט, because יא, אפילו טאמער דו האסט א full time job דורכן טאג, קענסטו גיין ביינאכט אנליין, און בשעת דו האסט דיין full time job נאך אלץ pursueן דיין next profession און career. און נישט נאר דעם, נאר די beautiful זאך דערפון איז אז דו קענסט אריינרופן, זיי גייען דיך ענטפערן פאר free ווען דו רופסט אריין, האסט questions, דו ווילסט וויסן צו ביסט געמאכט פאר דעם אדער you know צו דו קענסט האבן עפעס א course וואס קען דיך ברענגען you know א degree וואס זאלסט קענען מאכן א גוטע פרנסה, זיי guideן דיך דורכן phone און זיי האבן professionals וואס העלפן דיך ארויס און ס'קאסט נישט קיין דאלער. ס'קאסט נישט קיין געלט און זיי געבן עפעס א 50 דאלערדיגע. יא ס'דא obviously מענטשן וואס גייען נישט אנקומען צו נעמען די courses וואס זיי שטעלן צו, right? So די מענטשן גייט עס נישט קאסטן קיין געלט, but אויב דו ווילסט עס pursueן, פארוואס דארפן זיי דיך געבן פאר free college? ווייל די סארט דזשאבס איז זייער שווער צו באקומען אן א degree, און וועגן דעם איז זייער וויכטיג וואס זיי טוען. Because ס'דא מענטשן וואס דארפן זיין therapists פאר די היינטיגע community, און זיי דארפן זיין געלייסענסד, so און שרה שנירער אינסטיטוט שטעלט צו א אידישע פלאץ ווי זיי קענען זיך לערנען, זיי קענען האבן א nine to five job, לערנען ביינאכט, יא, בשעת מעשה, בשעת זיי האבן א actual income, און נישט נאר דעם, זיי האבן א aid וואס קען העלפן פאר מענטשן וואס קענען נישט באצאלן. און מיט דעם באקומט מען א 50 דאלערדיגע discount. הונדערטער יונגעלייט האבן שוין גענומען, און אויב דו ווילסט טוישן דיין לעבן אויף אייביג, רוף שרה שנירער ווייל זיי זענען איין phone call away. 718-633-8557 extension 37. און די איין call וועט טוישן דיין לעבן אויף אייביג. חיים האט הייזער! חיים האט הייזער אין די גאנצע וועלט. אין די גאנצע וועלט מיינט מען לעיקוואוד. אין די אומגעגנטער. דזשעקסאן בריק, טאמס ריווער, מאנטשעסטער. מאנטשעסטער? מאנטשעסטער ניו דזשערסי. אה, מאנטשעסטער ניו דזשערסי. באלד גייסטו מיר זאגן ברוקלין, מעסעטשוסעטס. Okay. האוועל, ווי איז האוועל? אלעס איז אין די געגנט, you should have known that ווען דו ליינסט דאס. האוועל איז around פון ממש לעבן לעיקוואוד. און ס'איז דא הייזער דארטן I guess אויכעט, okay. Route 9 האקט דורך אין האוועל. נישט קיין אהנונג ווי דאס איז, אבער כ'ווארט אויס. Eventually גייט זיין נאר בתי מדרשים, but as of now איז נאך דא הייזער. ס'איז נאך דא הייזער זאגסטו. פששש, די club at Jackson 20, זעלבע זאך, new construction homes. Developments, יא. וואס איז זענען townhouses און duplexes. Exactly. און די most affordable אין די area, over hundred thousand מענטשן זוכן הייזער טאקע אסאך היינט, און די אמת איז די בעסטע פלאץ צו גיין טאקע איז די בלאו team ווייל זיי קענען דיר טרעפן affordable homes, זיי זענען professionals צו דיך טרעפן affordable homes. און אויב דו נעמסט א הויז אדער האסט געקויפט א הויז דורך חיים, אדער דו האסט פארקויפט דיין הויז דורך חיים, mention אים אז ס'איז געווען דורך די Latest Talks podcast, שעם דיך נישט, ער זאגט מענטשן ווילן נישט זאגן אז זיי האבן געהערט פון די בלאו team פון די פאדקעסט, ווייל פאר די פאדקעסט האט קיינער נישט געוואוסט וועגן די בלאו team, ווען דו הערסט א ad אויפן. פאדקעסט, מענשן אז דו האסט געהערט אויף לעיטעסט טאלקס ווען דו נוצט זייער סערוויסעס, אזוי זאלן זיי קאנטיניוען אזוי ווי די ספאנסערס צו קענען אדווערטייזן אז די פאדקעסט זאל קענען האבן א אינקאם. סאו זאך דאס יא. יא, סאו יעצט לאמיר אריינגיין אין די עפיסאוד. לאמיר אריין דזשאמפן אינעם עפיסאוד ווייל איך בין אנגעדרייט פאר דעם עפיסאוד. ווייסט פארוואס? פארוואס? ווייל לויט וויאזוי מ'האט מיר געזאגט איז די ערשטע טאפיק פון וואס מ'גייט רעדן איז ליים דיזיז. ליים דיזיז. און איך וויל באמת וויסן וואס איז ליים דיזיז, איך האב געזען אז מ'גייט רעדן וועגן ליים דיזיז. קודם כל וואס איז וואס איז רעלעווענט ליים דיזיז צו אונזער קאנווערסעישאן וואס האטס מיט דיך? כ'שטעל מיך פאר דו פרעגסט מיך וועגן איך האב געהאט ליים דיזיז, איך בין געווארן דייעגנאזד מיט ליים דיזיז די יאר אין די זומער, אינמיטן די זומער. לאמיר דיר פארציילן וויאזוי איך האב געטראפן איך האב עס און וויאזוי. קענסט עס שלעפן צו דיך, שלעפ די גאנצע זאך. אונז זעמיר געווען צוזאמען אויף א שבת אפאר וואכן צוריק, און איך בין נאך געווען ממש דעמאלס אנגעהויבן ארויסצוגיין, איך בין נישט געווען ארויסגעגאנגען אין די פאבליק פאר צוויי דריי חדשים, און כ'וועל שוין זאגן פארוואס. איז געווען נאך פאר דעם? איז געווען גלייך נאכדעם. יא. און טאקע, ס'איז געווען די ערשטע מאל ארויס אין פאבליק, און שבת פארדעם געווען מיט אים, שבת נאכדעם בין איך געווען מיט דיר אין קערעסטיר. ביסט געווען אין קערעסטיר מיט. יא, מורא'דיג, ביי קשר נפשי. יא? ער האט געטון א דזשאב. כאילו, א אנדערע זייט פון דיר, איך האב נישט געוואוסט דו האסט די אנדערע זייט, ער האט געפירט די גאנצע מלוה מלכה, געווען די MC. ער האט אויסגעלויבט יעדן, געזינגען, געמאכט גראמען. איט וואס אסעם. וויאזוי קענט איר אויסהערן די מעשות יעדן איינציגן טאג? הרב ר' שמעון, האו אר יו סטיל סעין ביי וואט יו ווענט טרו יורסעלף? און ביי וואט יור ליסענינג צו די אידישע קינדער וואס זיצן דא אין דעם זאל און דערציילן אייך מעשות. איך האב נישט געוואוסט יענע זייט פון אים, יו נאו. איך קען אים ביי פאדקעסטס און זינגען, יעצט האב איך געזען נאך א פארט. סאו כ'וועל זאגן שנעל וואס איז געווען איז אזוי, סאו בעסיקלי ער האט געזען דעמאלטס אז איך האב געהאט, איך וואלט גערעדט דעמאלטס וועגן מיין סיטועשאן, סאו לאמיר זאגן שנעל וואס איז געשען. מען פרעגט מיך נישט וועגן ליים דיזיז ווייל איך בין א דאקטער און איך בין נישט. כ'גיי דיר זאגן וואס איך ווייס יא וועגן דעם וואס איך ווייס נישט וועגן דעם. סאו בעסיקלי וואס איז געשען איז, איך האב געטרעוולט אין זומער, און איין שיינע טאג האב איך באקומען דא אויף מיין האנט א, ס'איז געווען, ס'האט אויסגעזען ווי א גרויסע מאסקיטא בייט, איך האב געקראצט געקראצט, אפאר טעג שפעטער איז געווארן א גרויסע באמפ. און איך האב, שוין, איך האב געטראכט גיין צום דאקטער אויסטשעקן, ס'איז נישט, אפאר טעג שפעטער איז עס אראפגעגאנגען, אה, שוין פארגעסן. צוויי דריי וואכן שפעטער האב איך אנגעהויבן צו באקומען פעין דא מיט דא. סאו גיי איך צום דאקטער, כ'האב געמיינט איך האב סיינוס אינפעקשאן, כ'האב באקומען אמאל אמאל א יאר פון אלערדזשיס קען איך אמאל באקומען סיינוס, שוין ער געבט מיך אנטי מעדעצין, נישט קיין מורא'דיגע זאכן, פיין. א וואך צוויי שפעטער, כ'געדענק נישט פונקטליך די סיקווענס, א קורצע צייט שפעטער, איין פרייטאג צופרי, איך שטיי אויף איך קען נישט רוקן די גאנצע זייט פון מיין פנים, ס'רוקט זיך נישט, און ס'האט געפילט נאם, אזוי ווי נאך די דענטיסט, געפילט נאם די גאנצע זאך, אקעי, סאו וואס איז געשען איז. א טעריבל זאך, איך טראכט ערב שבת זאל איך ווארטן ביז זונטאג גיין צו דאקטער, אפאר שעה שפעטער איז אנגעהויבן צו אזוי מיין אויג איז געווארן אזוי, עס איז געווארן מיספארמד, איך האב געמיינט איך האב א סטראוק, איך ווייס נישט וואס, איך האב געקאלט הצלה, בין אריינגעפארן מיט הצלה אין די האספיטאל, און איך קום אריין דארט מען ווארט, איך האב געפחד'ט ווער ווייסט וואס איז מיט מיר, דאקטער וואקט אריין אין די אין די אין די רום קוקט מיך אן, יו העוו בעלס פאלזי. בעלס פאלזי, אזוי זאגט ער מיך אויפן פלאץ, דו האסט נישט קיין סטראוק, איך קען דיר זאגן פון דערווייטנס. ברוך השם, איך האב פונקט געהאט, ס'איז געווען א איד צוואנציג יאר צוריק, מיינע עלטערן וואוינען אין סיגעיט, האבן געוואוינט אין סיגעיט, איז געווען א איד האט געהאט בעלס פאלזי, האב איך געדענקט עפעס, ער האט געהאט די פנים אראפ אזוי איין זייט, ממש לאפסיידעד פאר א לענגערע צייט. אקעי, עטליעסט איך האב נישט קיין סטראוק, מיר דארפן דיעלן מיט דעם. יא, עטליעסט גייסטו זיין צוריק אין סיגעיט געהעריג נארמאל. יענע איד איז יא, יענע איד איז געזונט און שטארק. ס'איז צייט, באט קיצור געהאט אזוי. ס'איז א צייטווייליג, ס'איז נישט קיין. סאו די דאקטער זאגט מיך, יא ס'איז א צייטווייליגע זאך, די דאקטער זאגט מיך אז ער וויל נעמען א בלאד טעסט, ער וויל מיך טשעקן פאר ליים דיזיס. היינטיגע צייטן יעדער מענטש וואס באקומט בעלס פאלזי, טשעקט מען גלייך פאר ליים דיזיס. איינע פון די זאכן וויאזוי ס'ווייזט זיך אויס אין די גוף, ער האט גענומען מיין בלוט, ס'דויערט זעקס טעג, ליים דיזיס דויערט א לענגערע צייט, דערווייל האט ער מיר שוין געגעבן סטערוידס מיט ענטי אינפלעמעטארי און א אנטיבייאטיק. די סטערויד, אוי רבונו של עולם ווי עקלדיג ס'האט געטעיסט, אפאר טעג שפעטער די טעג גייט ווייטער, ס'קומט זונטאג מאנטאג די אנדערע זייט הייבט אן צו פילן נאם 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 ביידע זייטן. ביידע זייטן האבן מיר געווען. דו מאכסט א דזשאוק? דו ווייסט נישט קענסט עסן נארמאל, כ'האב געדארפט מאכן מיין הענט אזוי. ממש אזוי? רוב מענטשן באקומען עס אויף איין זייט. בעלס פאלזי, איך האב באקומען ביידע. ס'האט א מעלה ס'האט א חסרון צו באקומען ביידע זייטן. די מעלה איז אז ס'איז אביסל מער געבעלענסט. מענטשן וואס האבן עס אויף איין זייט איז עס ממש, סאו ס'איז מיך ביידע געפאלן אזוי מ'האט איך נישט געקענט עפענען מיין מויל צו די ציינער אינעווייניג האסטו יא געקענט דרוקן? הע? די ציינער אינעווייניג האסטו יא געקענט דרוקן? יא, יא געהעריג. סאו דארף סאו מ'דארף פאר אזעלכע זאכן דארף מען גיין צו ווענטרילאקוויסט און פרעגן וויאזוי זיי טוען עס. א וואס? ווענטרילאקוויסט, א ווענטרילאקוויסט איז איינער וואס, קענסט די מענטשן שטיין מיט א פאפיט און זיי רעדן און מאכן א. אה די חברה, אה גערעכט, יא יא יא, זיי רעדן פון די מ'דארף זיי, מ'דארף זיי קאמביינען אפשר קען זיי העלפן. כ'קען רעדן. אדער נישט באקומען בעלס פאלסי. איינס פון די זיי, ס'דא דיין פעיס האט זיך נישט גערוקט. ס'האט זיך, ס'האט זיך נישט גערוקט, כ'האב נישט געקענט רוקן מיין פעיס. נישט געקענט אויפהייבן מיין מויל, נישט געקענט שמייכלען. אפאר חדשים נישט געקענט שמייכלען. מענטשן האבן געמיינט ביסט אויפגעטרעטן אויף זיי? מענטשן האבן געמיינט איך בין ברוגז, האסט נישט קיין אהנונג. וואס איז געשען איז איך בין געגאנגען דאווענען מנחה מעריב אין שיינער שול, און די פעיס איז גאנץ א פעימאס פעיס, אזוי ס'איז אזוי אויסגעקומען, און יעדער איינער אה, און מען האט זיך אה שלמה ערליך קען אויך זיין דעפרעסט, יעדער געשאסן זיי, איך האב אויפגעהערט צו גיין אין פאבליק, איך האב אסאך געדאווענט ביחידות אינדערהיים, איבער צוויי חדשים נישט געגאנגען אין בית מדרש, קודם כל ס'איז געווען געפערליך, ס'איז נישט פעינפול, אבער ס'קען זיך אמאל מאכן פעין, כ'האב נאך היינט אביסל, באט וואס איז געשען ווען דו האסט געטרייט צו מאכן? נישט געקענט. די ערשטע יאר איך האב נישט געבלאזן שופר אין צוואנציג יאר, איך פלעג אייביג בלאזן שופר, נישט געקענט, איך קען נאך אלץ נישט טרינקען פון א שטרוי ביז יעצט, א שטרוי קען איך אלץ נישט טרינקען, ווייל מ'דארף צומאכן שטארק אין די זייט אז אז ס'זאל נישט אריינגיין קיין לופט, די לופט יא. כ'האב נאכנישט די טאפ שוין בעסער מיין אונטערשטע, איך רעד נישט אזוי קלאר. נאך אלץ נישט פונקטליך, ס'איז שוין ברוך השם שוין ניינציג פראצענט בעסער באט. וויפיל טעג, ווי לאנג שוין זייט האסט באקומען? יעצט איז שוין כמעט זיבן חדשים. זיבן חדשים. פון די זומער. כ'מיין מ'האלט שוין כמעט זיבן חדשים. וואס טוסטו אין אזא סיטועשאן? דו קומסט נישט ארויס אויפן גאס, דו ווערסט דעפרעסט און זאכן הייבן אן פארן שיף. סאו בעסיקלי כ'האב נישט געקענט אויפנעמען קיין מענטשן אין מיין פרייוועט פרעקטיס, כ'האב נישט געקענט נעמען קיין קיין קלייענטס. כ'האב אויפגעהערט צו מאכן טערטי סעקאנדס פאר צוויי חדשים, אביסל מער, כ'דענק נישט פונקטליך ווי לאנג. איך האב נישט געהאט געסקעדזשולט אסאך שבתון'ס ווי איך גיי רעדן, געדארפט קענסלען. קענסלן אלעס? ס'איז געווען, און ס'איז פאר מיך איז געווען אזוי שווער צו זיין, איך בין א קאם ענד גאו ענערדזשי, ס'איז עמאשענעלי געווען אזוי, ברוך השם כ'האב כ'האב גוטע קינדער, כ'האב דריי חתונה געהאטע קינדער, ברוך השם די איידעמס זענען געקומען, די הויז איז געווען זייער א העפי הויז, מ'האט זיכער געמאכט ס'זאל זיין, איך האב נישט געהאט קיין קיין יו נאו קיין אנדערע זאכן, איך רעד שפעטער דאן, באט כ'וויל זאגן יא, די ערשטע פאר וואכן, חוץ פון בעלס פאלזי, די די ליים דיזיס האט מיר געגעבן העדעיקס, ס'איז געווען ממש דא ארום, האב איך געהאט העדעיקס, כ'האב געפילט ווי א מיליאן פונט וויל צורייסן מיין קאפ, 24 שעה האב איך עס געהאט פאר בערך דריי פיר וואכן, פיבער? ביז די ביז די אנטיביאטיק קיקט אין, פיבער? כ'האב נישט געהאט קיין פיבער, אזאנע העדעיקס. גלייך אן טאפ אדער מער א אינטש אריין? ניין אזוי דא. און וואס און וואס האסטו געטון פאר דעם? ביסט שוין צופרידן יעצט אדער כ'האב גענומען כ'האב גענומען עדוויל טיילענאל יעדע. אינטערנעלי אדער ס'איז נאר פון אויבן? געהאלפן אביסל. כ'האב נישט געקענט שלאפן, נאך האב איך געהאט א עפיסאוד כ'האב נישט געקענט שלאפן פאר פאר צוויי וואכן. איינע פון די זאכן וואס ליים דיזיס איז ס'האט אויפגעגעסן די מעלעטאנין, ווייסט? די מעלעטאנין יא יא יא. ס'האט געהאט זערא, איך האב נישט, כ'האב געווארפן, כ'האב נישט געקענט שלאפן. סאו וואס האסטו געטון אוועקצונעמען די בעלס פאלזי? ביז כ'האב געגוגלט איבערגעדרייט א וועלט, ביז כ'האב געטראפן אז איך דארף נעמען, ווייסט מעלעטשוז? יא. א האלבע פעקל האב איך גענומען. א טאג? א האלבע באטל, אריינגעווארפן צוואנציג דרייסיג שטיק פאר אפאר טעג. וואס איז מעלעטשוז? ס'האט צוריק געבויט מעלעטשוז איז מעלעטאנין, און ס'איז צוריק געקומען, כ'האב געקענט צוריק איינשלאפן שפעטער. יא באט וואס האסטו מ'דארף צוריק ריפלענישן. וואס האסטו געטון פיזיקלי פאר דעם? פאר מיין פנים איז געווען אזוי, וואס כ'האב געטון איז כ'האב געגאנגען. ס'איז נישט בעצם דא וואס צו טון, ס'איז א ווייראל, ס'איז א וויירוס. ס'דא מענטשן וואס באקומען בעלס פאלזי נישט דווקא אלס ליים דיזיס. ס'איז בעיסיקלי א וויירוס וואס אטעקט די מאסל דא און די מאסל דא שפרייט ער עס איבעראל. סאו אלעס ווערט שוואך. ס'דא אפאר הונדערט טויזנט נערוו ענדינגס אויפן פנים. און אלעס ווערט אפאר הונדערט טויזנט? יא. אפאר הונדערט טויזנט נערוו ענדינגס אויף א מענטש'ס פנים. נאר דא? מענטש'ס פנים, גוגל עס, ס'איז אנבעליוועבל. וואו, אקעי. סאו, סאו בעיסיקלי, בעלס פאלזי האט עס אטעקט. איינמאל עס אטעקט, איז עס געווארן נאמב, יעצט דארף זיך צוריק בויען צוביסלעך. אז דו פארסט עס צופיל, הייבט עס אן צו ווערן אינפלעימד, ס'הייבט אן וויי צו טון. סאו, וואס איך האב געטון, איך האב געטראפן א דאקטער גראדע אין מאנסי, וואס ווי, ס'דא זייער אסאך מענטשן האבן בעלס פאלזי ביי די וועי, איך האב נישט געוואוסט אז ס'איז אזוי קאמאן. זייט איך האב עס, און איך האב עס איין טאג ארויסגעלייגט אויף מיין סטעטוס, ווייל מענטשן האבן געפרעגט וואס איז ווי דיין סטעטוס? יו נאו, כ'האב היינט איבער זעכציג טויזנט, שוין זיבעציג טויזנט מענטשן זעען מיין סטעטוס, און דער מענטש איז נישט דא, מענטשן האבן געצעטערט, האב איך ארויסגעלאזט א מעסעדזש, איך האב בעלס פאלזי און איך וויל נישט לייגן מיין פנים אויף, כ'האב אויסזען זייער סאור, כ'האב אויסזען זייער סעד, איך האב געהאלטן ס'איז, איך טאר נישט לייגן מיין פנים אויף אין פאבליק פאר אזא מצב, אבער מענטשן האבן געהאלטן איין רופן, זאגן כ'האב נישט געוואוסט, סאו, ס'איז דא דער דאקטער א אקיופאנטשער, כ'האב געמאכט אקיופאנטשער, אקיופאנטשער לייגט אריין דינע נידעלעך, ס'גייט נישט אריין טיף, זייער וויי, עס טוט נישט וויי. קליינע נידעלעך די גאנצע צייט, און ער האט געוואוסט פונקטליך ווי, ער קען זיך אויס. וועלכע פוינטס. יא פוינטס, און נאכדעם געלייגט א קליינע אזא בעטערי ווייערס צו דעם, ס'איז געווען קליינע שאקס. יא, קארענטס. פאר פופצן מינוט. ס'האט נישט וויי געטון. יו ווער שאקט. איינמאל? יא, איי וואס שאקט. איינמאל? ניין, איך האב עס געטון יעדע וואך, צוויי מאל א וואך אנהייב, דריי מאל א וואך אנהייב. סאו דאס איז די פיזיקל עקסערסייז דאס האט זייער אסאך געהאלפן. זייער אסאך געהאלפן. ס'איז דא אוילס מיט קרימס מיט. איך ווייס, ס'איז דא ווייטעמינס, ס'איז דא א גאנצע, א גאנצע זאך. סאו, סאו ברוך השם די, די, די ליים דיזיס איז אוועק געגאנגען, ברוך השם פון די, פון די ענטיביאטיק, היינט איז דא זייער גוטע ענטיביאטיק. פאר ליים דיזיס? יא, ס'איז טווענטי וואן דעיס, טווענטי וואן דעיס, ס'האט מיר געבאדערט מיין בויך די ענטיביאטיק געפערליך, אבער כ'האב עס גענומען. פראבייאטיקס דארף נעמען. יא, דאס איז געווען די קלענסטע, די קלענסטע סייד עפעקט. כ'האב עס גענומען און ברוך השם איז, איז שוין. סאו כ'וויל, כ'וויל ענדיגן רעדן וועגן די ליים דיזיס אין דזשענעראל. זייענדיג איינגעשפארט אינדערהיים א לאנגע צייט, און איך בין א מענטש איך גיי זייער טיף, איי ניד טו נאו טינגס, כ'האב עס געריסערטשט, כ'וויל ענק זאגן עפעס און מענטשן זאלן עס הערן. ס'איז דא צוויי שיטות בית שמאי ובית הלל להבדיל אלף אלפי הבדלות. ס'איז דא וואס זאגן אז ליים דיזיס איז איז לא דובים ולא יער, ס'איז קיינמאל נישט געווען, ס'וועט קיינמאל נישט זיין, ס'נישט דא אזא זאך ווי ליים דיזיס. ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס זאגן אז ליים דיזיס איז די ערגסטע זאך אין די וועלט, און מענטשן ליידן אויף דעם פאר יארן, זיי ווייסן נישט זיי האבן עס, מען קען עס נישט טרעפן און ס'איז מורא'דיג טיף, און מען דארף גיין און מען דארף, ס'איז דא צוויי זייטן, איך האב גערעדט מיט רפואה העלפליין פון מאנרא און זיי האבן געוואלט איך זאל גיין איין מהלך און אנדערע האבן געוואלט גיין, איך האב, איי וואנט טו דו וואטס רייט, יו נאו, יו קענט טעיק א ריסק, איך הער אזויפיל זאכן, ברוך השם מ'האט עס געכאפט גלייך, די לאקי מענטשן וואס באקומען ליים דיזיס, באקומען בעלס פאלזי, אזוי כאפט מען עס גלייך, ווען נישט מענטשן יא, מענטשן וואס האבן עס יארן לאנג, און ס'טרעוולט ארום די באדי. און ס'קען דעמעדזשן די גאנצע באדי? ס'קען דעמעדזשן יעדעם איינער ערגעץ אנדערש, די מענטש וואס. ס'איז נאר לויט יענעם דאקטער. ניין ניין ניין, סאו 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 ווי האלט עס אזוי? יא, סאו ליים דיזיס, ריגארדלעס צו ס'איז א דיזיס צו נישט, אידער וועי ס'איז עפעס א זאך וואס איז געשען צו די באדי אז ס'פארלירט אימיוניטי, ס'פארלירט די כח צו פייטן פראבלעמס. סאו יעדער מענטש וואס ער האט געהאט א שוואכקייט, אויב ווען ער האט ליים דיזיס, צו ער האט עס, וואטעווער ס'איז, קען עס אטעקן יענע זאך. סאו ס'איז אזוי ווי, ס'איז נישט קיין אוטא-אימיון, אבער ס'איז ס'איז אין ביטווין א אוטא-אימיון און ווייראל. ווער ס'פארשטייט וואס איך רעד. סאו ס'איז נישט ס'איז נישט בעקטעריעל, אבוויעסלי נאט, ס'איז ס'איז אין ביטווין אוטא-אימיון און ווייראל. סאו אוטא-אימיון אסאך האט צוטון מיט די קאפ, מיט די שטארקייט פון די מענטש. סאו א מענטש זאגט, ווייל ווייל מענטשן וואס האבן ליים דיזיס זענען זייער דאון, זייער דאון, עמאשענלי. דעיר לייק אין א גיוו אפ סטעיט, ווערי אינטערעסטינג. ס'האט גארנישט צוטון מיט דעם. און מ'דארף עס פייטן צו זיין אפ. און דאס פייט אויך אז די באדי זאל זיין שטארק צו קענען פייטן די פראבלעמס. סאו מ'נעמט אלע מיני ווייטעמינס צו בויען די באדי צו קענען פייטן די ליים דיזיס. וואס איך פיל נאך אלע מיינע ריסערטש, און איך בין נישט קיין דאקטער און איך בין נישט קוואליפייד, דזשאסט אז איך האב די מייק איים סעיאינג איט, קען זיין א דאקטער הערט עס אויס וועט מיך אויסלאכן, אז ס'גייט ווערן געספליט עווענטשעלי, אזוי ווי יעדע נייע זאך וואס מ'לערנט אויס, ס'גייט נישט זיין א זאך ווי ליים דיזיס, ס'גייט זיין צען מינע קעטעגאריס. ווייל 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 ס'. אזוי ווי קאוויד. אזוי ווי קאוויד, ניין אזוי ווי עני דיזיס, עני פראבלעם, אזוי ווי איך איך קען מענטל, יא אמאל איז געווען א מאלטיפעל פערסאנעליטי דיסארדער, היינט איז דא נארסיסיסט, NPD, יו נאו. קודם כל קען נאר קאוויד, ס'איז א גוטע עקזעמפל, מ'דארף נאר יוזן יענע עקזעמפל. ס'איז א דזשענעראל ווארט. ווייל קיינער ווייסט נישט, ווייל אלע ווייסן אז קאוויד קען האבן אסאך. יא, סאו סאו ס'האט אסאך קעטעגאריס. דאס איז אויך עקסטרים ביידע זייטן. יא אויך. ס'איז געווען א גרויסע קאנפרענס פונקט לעצטע וואך מוצאי שבת איז געווען א גרויסע קאנפרענס אין מאנסי וועגן ליים דיזיס, ס'איז דא מענטשן וואס האבן קליינע קינדער וואס האבן באקומען ליים דיזיס, און זיי ליידן געפערליך. סאו, סאו קענסט עס רופן ליים אדער נישט. וואס איך האב ס'ווענדט זיך צו וועלכן דאקטער זיי גייען. יא, ניין, סאו ס'איז זיכער דא עפעס. די שאלה איז, איז עס ליים, איז ליים, דאס הייסט ווען מ'געבט א נאמען פאר א דיזיס א זאך וואס מ'ווייסט פאר א פאקט, און מ'האט עס א נאמען מ'קען עס איידענטיפייען אדער אין די, אין די, אין די לעבערטארי אין די אנדער די מייקראסקאופ, אדער מ'קען עס טעסטן א געוויסע וועג, דאס קען מען נישט טעסטן. איך האב געזען מיין בלאד טעסט, כ'וועל זאגן פארוואס. די בלאד טעסט די דאקטער האט מיר געגעבן נאך, נאך מיין ליים, נאך מיין בלאד טעסט. פערציג פופציג טעסטס, איינס איז געשטאנען יעס איינס איז געשטאנען נאו, סאו כ'געב עס פאר מיין דאקטער און ער ליינט עס, אה נאו יו העוו, כ'געב עס כ'האב א דאקטער אויף מיין גאס, א ריזיגע דאקטער וואס וואוינט אין שכינות, און איך האב אים געפרעגט זאגט ער אה בארדערליין יא, זאג איך זיי מיר מסביר, זאגט ער צו ליינען א ליים דיזיס טעסט דארף מען אויך זיין א מומחה, פשט איז ס'איז זייער אנקלעיר, ס'איז זייער נישט, ס'איז זייער א גרעי עריע. פון ווי שטאמט דאס? ס'קומט פון א, איך האב עס באקומען לכאורה פון א טיק, און דאס איז וואס איך וויל טאקע זאגן פאר די עולם, ווען א, ס'דא טיקס אין מאנסי איז דא זייער אסאך, דא נישט דא אזויפיל, איבעראל, אפסטעיט, גראז, אפסטעיט, ס'דא זייער אסאך הערשן, הערשן ברענגען טיקס, ס'דא א גרויסע פערסענטעדזש פון טיקס וואס האבן אין זיך ליים דיזיס, זיי נעמען עס פון די חיה וואס זיי בייסן די די חיה און נאך קומט ארויס די מענטש ברענגט עס אריין. יעצט פארשטיי איך פארוואס די הערשן האבן אזא פאני פנים. יא, כ'האב אויך, יא, ס'מאכט אסאך סענס יעצט. סאו כ'וויל נישט מענטשן זאלן פעניקן ווען א קינד באקומט א מאסקיטא בייט אויף די פיס און ס'איטשט און די עלטערן לויפן צום דאקטער, איך ווייס יעדע מאל נעמען א בלאט טעסט פארן קינד און קוים וואס מ'קען ליינען די ריפארטס און ס'האט יא ס'האט נישט, איז דא א פשוט'ע סימן וואס יעדער איינער איז אלע מודה אז אויב מ'באקומט אויב מ'זעט אויף די קינד אז ער האט א מאסקיטא בייט. אויב דו זעסט די tick דאן זיכער קודם קען מען ארויסנעמען די tick און מ'שיקט די tick אריין צו די lab אנשטאט זאל נעמען די מענטש. איך האב שוין געטון אפאר מאל, מיין טאכטער געהאט א tick. מ'נעמט די actual tick. יא, האט נישט קיין ליין וואס זאל איך שטעכן מיין קינד. און ס'איז נישט קלאר אויפן. ס'איז איינס, און צווייטנס ס'ווערט א bull's eye הייסט א רינדעכיגע רויטע ליין ארום. א רויטע ליין ארום און ארום. אויב מ'זעט א רויטע ליין ארום און ארום דעמאלטס גיי test. So check דיינע קינדער. און ווען זיי complain ען צופיל, אז ס'איטשט, אז זיי האבן א bump, אויב ס'ווערט געשוואלן, אויך רויט שטארק געשוואלן, און זענען געווען bored אין חדר. און זענען bored אין חדר, זיי ווילן נישט גיין אין חדר, זאלן זיי נעמען פאר א test. Okay, יעצט גייט מען צו די ערשטע ad break. כאילו דו ווייסט ווער די ad איז? יא. ווער? דו ביסט שוין געווען אמאל אויף luxury און kosher אין ווילעס? כ'האב געהאט luxury, ס'איז געווען kosher, און ס'איז נישט געווען א ווילע, but באצאלט, but ס'איז געווען די צוויי, איינע פון די צוויי, ס'איז נאך, ס'פאלט נאך אריין די category? יעדע vacation וויל איך. So איך וויל עס. וואס מיינט kosher? וואס וויל ער? Kosher איז טייטש ווען שי וויינבערגער שטעלט עפעס צו איז עס אויפן העכסטן סטענדערט פון כשרות meaning אז די אלע apartments וואס ער האט די אלע ווילאס וואס ער האט ווייסט ער ווער ס'איז דארטן געווען פארדעם און מ'קען trust ן דעם מענטש אז ער געט דיר איבער א כשר'ע דירה דאס איז זייער וואס איז נישט געווען קיין lack of כשרות אין יענעם הויז פאר דער מענטש האט עס איבערגענומען. דאס הייסט. כ'האב קיינמאל נישט געטראכט אזוי. כ'האב קיינמאל נישט געטראכט אזוי. אז א כשר'ע פלאץ איז כשר, אוודאי איז א כשר'ע kitchen. ער פארדינגט עס פאר מענטשן, האט נישט קיין אהנונג ווער קומט דארטן, וואס האט ער געטון נעכטן, אייערנעכטן, וואס די microwave. ער ווייסט יעדן מענטש ווער ס'איז ביי אים, ער געבט נישט ארויס קיין דירה סתם אזוי. בכלל צו זיך רופן kosher luxury, האט נעמט א responsibility. ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס. Donors Fund, א דעת sponsor company וואס איז גע founded געווארן אין 2016 דורך פרומע אידן איבערצוארבעטן די גאנצע idea און סיסטעם פון דעפס אין אמעריקע, סיי פון די technology זייט און סיי פון זיין א קאמפאני וואס איז hyper focused צו advance ן charity. Sign דיך ארויף אויף די Donors Fund, און אויב דארפסטו האבן help אדער האסט any שאלות contact זייער amazing team וואס וועט דיך העלפן און ענטפערן any שאלות וואס דו האסט anything צו טון מיט געלט. און הייב אן געבן מעשר. שי וויינבערגער האט נאך א מורא'דיגע מעלה. וואס? ער איז זייער זייער א loyal fan פון Latest Talks. Right. ער האט אויפגע sign ט צו Latest Talks Plus. יא. איי וואס איז Latest Talks Plus? לאמיר הערן פיני. Latest Talks Plus איז א קאנצעפט, די קאנצעפט איז, און ס'איז אויך א reality, וואס ס'איז דא מענטשן וואס ווילן, וואס contact ן Latest Talks אסאך, זיי ווילן support ן די cause, right? So וויאזוי support ן זיי די cause? So איך האב געזאגט איך האב payment processing, דו ווילסט מיר געבן א credit card, איך וועל אריינלייגן, you know, איך האב גענומען איינער הונדערט דאלער, איינער פופציג דאלער, אכצן דאלער, whatever it is, איך וואלט געגעבן פאר די cause, no problem. כ'האב אנגעהויבן זען אז ס'איז דא מענטשן וואס ווילן actually support ן די פאדקעסט. האט מען decided מען גייט create ן א community, וואס אויך איז געווען נאך א פראבלעם איז געווען אז guests זענען ארויפגעקומען אויפן show, מענטשן האבן געוואלט פרעגן questions, זאג מיך פאר ווער ס'קומט ארויף אויפן episode איך וויל אים קענען פרעגן יו נאו זאכן וואס ער זאל קענען רעדן, איך האב נישט די chance אים צו טרעפן אדער ס'קאסט געלט זיך צו טרעפן מיט אים אדער whoever ס'איז, דא האב איך די opportunity וואס דו ברענגסט אים ארויף זאל קענען פרעגן א question. נאך א פראבלעם איז געווען אז ס'איז געווען. Certain content וואס כ'האב געוואלט מאכן וואס באלאנגט נישט אויף די regular channel ווייל ס'נישט קיין פאדקעסט ס'נישט whatever אנדערע ideas און כ'האב עס נישט געהאט ווי צו לייגן like Latest Talks גייט יעצט מאכן עפעס א random project וואס האט גארנישט צו טון סיי רעדט אדער cuts פון episodes יא וואס זענען וואס מ'האט ארויסגע cut פון די episode וואס ליגט נישט דארט האב איך decided צאמצונעמען די גאנצע זאך אלס איין זאך Latest Talks Plus דארט קענסטו פרעגן questions פון guests דו ווייסט פאר א guest קומט ארויף אז זיי קומען ארויף, דארט קענסטו צאלן ניין ninety nine א חודש צו support ן די פאדקעסט, דארט קענסטו האבן bonus content וואס דו וואלסט סתם אזוי נישט געזען אויף אונזער regular channel, דארט קענסטו באקומען cutouts פון episodes יו נאו וואס מ'האט ארויסגע cut און you wouldn't have a chance to see it, so אלעס צוזאמען equals צו Latest Talks Plus, און די פריערדיגע episode, איינע פון די פריערדיגע episodes ביי שלומי זייענס, האב איך געהאט געזאגט אז ס' cover ט די rent. פון די לעצטע פיר חדשים, און יעצט האלט מען שוין אפאר חדשים שפעטער, און ס' cover ט נאך אלץ די rent, און ס'איז געווארן אפילו מער, even though די פאדקעסט איז געווען אביסל slow, נישט ארויסגעקומען מיט אזוי סאך, ווייל ס'איז געווען certain projects וואס זענען נישט ארויסגעקומען למעשה. אה, that being said, יא. So, disclaimer, ס'איז געווען אפאר אידן האבן מיך אפגעשטעלט אויפן גאס. נאר אפאר? אז די ווינט אויף די גאס איז אז Latest Talks. איז געווארן נאר פאר Latest Talks Plus. טאקע? און וועגן דעם און וועגן דעם קומט מען נישט ארויס מיט קיין episodes זאל נאר דאס. גאנץ גוט. וויל איך ענק לאזן וויסן אז ניין. Okay. די פאדקעסט גייט געהעריג אן. געהעריג. באט ס'איז געווען אנדערע פראדזשעקטס וואס זענען געווארן סיידסווייפד, און איך ווייס נישט וואס גייט פאר אין די בעק ענד, ס'דא זייער סאך ארבעט וואס גייט אריין ביהיינד די סינס אפילו ווען מ'זעט ס'קומט נישט ארויס, אבוויעסלי יו נאו אונז זיצן אויף דעם א גאנצע טאג. ס'איז נישט אזוי ווי א וואן אן וואן פאדקעסט וואס מ'זיצט און מ'שמועסט צוויי אידן און ס'קומט ארויס און מ'קאט ארויס פערטיג. דא איז דא אסאך זאכן וואס ס'איז פיר מענטשן זיצן צוזאמען און שמועסן און טאמער פילט די בעל הבית פון די שאו אז ס'איז נישט אינטערסאנט געווען און די שמועס איז נישט געגאנגען מיט א פלאו איווען דאו די שמועס וואס אונז זעמער געזיצן איז טאקע יא אינטערסאנט געווען אבער די ליסענער גייט נישט קענען ארויסנעמען עפעס אינפארמעישן סקרעטשט מען דאס גאנצע מעשה און יו מאוו אן וויט לייף. סאו דאס מיינט אז טאמער איז מען נישט ארויסגעקומען איז געווען פאר די פאקט נישט ווייל מ'האט נישט געפילמט אדער מ'האט נישט רעקארדעד קיין שאו, יא מ'האט יא, באט מ'האט עס נישט געקענט ארויסגעבן ווייל וואס אונז געבמער ארויס איז ענטערטעינינג ווייל אונז האלט מיר זיך צו אונזער סלאגאן וואס מ'האט אנגעהויבן אז אונז וויל מיר ברענגען כשר'ע ענטערטעינמענט פאר כלל ישראל. קארעקט. און דאס איז די ברענד פון לעיטעסט טאלקס וואס מענטשן ווייסן און טראסטן אז לעיטעסט טאלקס פראווייד קוואליטי און דאס איז וואס מענטשן סופארטן עס. דאס איז וואס מענטשן ווילן זיין אינוואלווד. מענטשן זאגן מיך ס'איז דא אנדערע פאדקעסט וואס מ'קען, די אייבערשטער זאל אפהיטן, ווייסט איך מיין? מ'קען נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט אויף די סטענדערט, און צו האלטן די ברענד מוז מען זיין זייער פארזיכטיג, און מ'דארף וויסן וואס מ'געבט ארויס, און דאס נעמט צייט, און אפילו א עפיסאוד, רענדאם זאכן יא, וואס מ'רעדט וועגן, און מ'דארף עס ארויסקאטן, ס'נעמט צייט, מ'דארף צאמפאזלן זאכן, און דאס נעמט איבער ניינציג שעה א עדיט, און א פראדזשעקט וואס ווערט געסקרעפט איז ניינציג שעה אין די גארביטש. הונדערט פראצענט. סאו טאמער האלטסטו אז אז דו ווילסט זייער שטארק יא האבן לעיטעסט טאלקס קאנטענט, און דו האסט נישט באקומען ווען זעמער נישט ארויסגעקומען מיט א עפיסאוד, איז דא א עצה. סיין אויף צו לעיטעסט טאלקס פלאס. דארטן איז דא סאך מער. און נישט נאר דעם, שי ווייב זאגט מיך אייביג, איך האב מיך יעצט געכאפט, ער זאגט ס'איז דא סופער טענקס אויף יוטוב קענסטו לייגן א קאמענט, אינסטעד פון דזשאסט לייגן א קאמענט איז דא אזא הארץ מיט אזא דאלער סיין אינמיטן אויף די רעכטע זייט אונטען, און דו קענסט דרוקן אויף דעם און דו קענסט צולייגן צוויי דאלער, פינף דאלער, צען דאלער, און דו קענסט צולייגן א קאמענט, סאו אינסטעד פון דזשאסט שיקן א רעגולער קאמענט אויף די ווידיאו, קענסטו לייגן א קאמענט מיט געלט. וואס דאס גייט אויך צו אונז און ס'איז שבת געלט. יא. סאו אויב דו ווילסט נישט זיך אויפסיינען, מענטשן זאגן מיך. יא. ווען האסטו לעצטע מאל געמאכט שבת פאר צוויי דאלער? איך גיי מיך יעצט קאמיטן א יאר צייט, לאמיך מאכן איין פעימענט און גאנגען ווייטער, איך צאל דיך וואטעווער ס'איז פאר די יאר און דעטס איט, וואס יעדע חודש סווייפן דאזענט מעיק סענס פאר מי. זאג איך פאר די חברה נאו פראבלעם, געב א סופער טענקס. גיי געב א קאמענט, געב דיין הונדערט דאלער וואטעווער דו ווילסט סופארטן די פאדקעסט, טו עס דארט, אדרבה, און דו גייסט דאך מאכן א קאמענט אויפן ווידיאו, דו גייסט סופארטן די פאדקעסט, ס'איז א ווין ווין סיטועשן. האו אבאוט מען מאכט א גורל פון די נעקסטע פופציג מענטשן וואס סיינען ארויף אויף לעיטעסט טאלקס ניין ניינטי ניין. פאר ניין ניינטי ניין, איינער גייט געווינען זיין סובסקריפשאן פאר די נעקסטע יאר פאר פרי. לעטס דו דעס, שור. יעצט הערטס, די נעקסטע פופציג מענטשן וואס סיינען ארויף אויף לעיטעסט טאלקס פלאס נאך די עפיסאוד וואס אדער געבן א סופער טענקס אדער געבן א סופער טענקס, גייען אריין אין א גורל אויף זיין א פרי סובסקרייבער פאר נאך א יאר. פאר נאך א יאר. סאו יעצט גייען מיר צוריק אריין די עפיסאוד. פריערדיגע עפיסאוד מיט ר' שלמה ערליך האבן גערעדט וועגן חסידות. און זייער סאך מענטשן האבן אנגעהויבן פארשטיין די קאנצעפט האט מען גערעדט זייער קורץ וועגן דעם, און מענטשן האבן מיר געזאגט, דו ברענגסט ארויף איינער וואס האט אזוי סאך נאלעדזש און געסטאדיט חסידות זיין גאנצע לעבן, ברענג ארויס די בעסטע וואס דו קענסט פון אים, ער זאל מסביר זיין מער אין דיטעיל וואס מיינט חסידות, איך בין א חסידישע אינגערמאן, איך וויל וויסן וואס דאס איז, וואס אין דעפט, יא, אין טיפקייט. אקעי, האו מאטש טיים יו גיווינג מי? ווי סאך דו ווילסט. פופצען מינוט? צען מינוט? פופצען מינוט. ס'איז זייער אינטערעסאנט דאס. איך דארף וויסן ווי ווייט צו גיין מיט דעם. דו קענסט אין צען מינוט מסביר זיין וואס מיינט א חסידישע אינגערמאן? ווער נעמט זיך וויפיל צייט איך האב? וואס מיינט א היינטיגע חסידישע אינגערמאן? וואס חסידות מיינט היינט קען איך עקספלעינען אין איין מינוט. וואס חסידות איז אמת'דיג גייט מיך דויערן פופצען מינוט. היינט א חסידישע אינגערמאן דרייווט א יוקאן דענעלי. די שפיצן אויף די שטריימל איז. זעכצן אינטשעס. יא. און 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 א געוויסע די פאר חיצוניות'דיגע זאכן דאס איז די סאו סאו בעסיקלי איז אזוי איך מיין אז אז מענטשן ווילן פארשטיין ווען אונז זענען געווען בחורים אונז האבן אלע געלערנט אין חסידישע ישיבות און מ'האט געזאגט א חסידישע בחור טוט אזוי א חסידישע בחור דארף טון סאו וואס מיינט דאס חסידיש איך דארף צו זיין אפישעלי עפעס מער ווי איינער וואס איז נישט א חסיד סאו רוב כלל ישראל איז נישט חסידיש סאו כ'ווייס פאר אסאך מענטשן גייט סאונדן פאני וואס כ'האב יעצט געזאגט. רוב שומרי שבת אין די וועלט זענען נישט חסידיש. חסידיש, חסידות מאכן נויז, אונז האבן פארטייען, אונז האבן פלעצער מען טרעפט זיך צוזאמען, אונז האבן צייטונגען, אונז האבן רעבעס, אונז האבן פלעצער ווי מען קומט זיך צוזאמען. פאדקעסט. פאדקעסט, א לייף סטייל. קאמיוניטיס, נעיבערהודס, באט בעצם שומרי שבת ארום די וועלט זענען נישט, איז מער נישט חסידים ווי יא חסידים, סאו אויב בין איך א חסיד, און איך בין א יונגער בחור'ל מיין איך ס'מיינט אז איך טוה אן א לאנגע רעקל מיט א ביבער הוט אדער מיט א שטאפן הוט אדער מיט א פלאטשיג, יעדער מיט זיין חסידישע לויט זיין חסידות, און ער מיינט אז די פאות אזוי צו פאות אזוי יעדער לויט זיין חסידות, און דאס איז א חסידישע איד. ווען א מענטש ווערט אביסל עלטער איז וויל ער הייבט ער אן צו טראכטן וואס מיינט עס צו זאגן אז איך בין א חסידישע איד וואס דארף איך זיין מער וואס זאג איך פאר מיינע קינדער מער, קודם כל ווער זאגט איך וויל עס? יא. און און צווייטנס מען פאדערט פון א חסידישע יונגערמאן, פון א חסידישע בחור מיט די כינוי, מיט די שם, מיט די נאמען חסידיש. א חסידישע יונגערמאן פאסט נישט צו טון אזוי. א בחור אין געוויסע חסידות'ן טאר מען נישט שפילן קיין באל, סאו אז ס'דא מענטשן וואס טראכטן נישט און ס'פארט א מחיה, זייער פיין, ס'איז זייער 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 כשר ווילאנג ס'איז גוט. אבער ס'דא מענטשן וואס טראכטן. אזוי ווי יענער געזאגט טראכט גוט גייט זיין גוט, טראכט נישט וועט זיין נאך בעסער. איגנארענס איז בליס זאגט מען. סאו חסידישע בחור קומט מיט בעגעדזש אדער חסידישע בחור איז א פלאס? איך האלט ס'איז א פלאס, אבער אויב מ'איז נישט מסביר פאר די בחור מיינט ער אז ס'איז בעגעדזש, און ער זעט עס ווי רעסטריקשענס, מ'נעמט צו פון אים זאכן וואס ער מיינט, ער זעט אז די אנדערע בחור דא קען זיך טון, קען גיין אזוי טון אזוי, און איך בין א חסידישע בחור ס'פאסט נישט ס'פאסט נישט ס'פאסט נישט, אסאך חסידישע קעמפס לאזט מען אפילו די בחורים נישט גיין שווימען, אדער מיט איך ווייס, ס'איז אסאך רעסטריקשענס אויף א חסידישע בחור. דאס איז, אבער דאס דו זאגסט יעצט, סתם איך האב א קוועשאן, איך פרעג, איז נישט די רעסטריקשענס געשען נאר שפעטער אין חסידות? סתם איך פרעג. סאו, סאו, איך וויל אנקומען אהין, איך וויל אנקומען אהין, איך וויל אנקומען אהין. אקעי, אקעי. סאו, סאו וואס געשענט איז, א מענטש הייבט אן צו טראכטן, איך בין א חסידישע איד, אקעי, אלעס זייער שיין, איך בין א חסידישע איד ווייל איך וואוין אין די און די שטאט, איך דאווען אין די און די בית מדרש, איך גיי אין מקווה יעדן טאג, איך טראג א גארטל, סאו מיט דעם בין איך אנדערש ווי מיין שכן וואס גייט א בענדאן און איך גיי מיט א שטריימל ניין אינטשעס הויך, היינט שוין מער, צען אינטשעס הויך, און איך גיי דאס, איך בין. סאו אבער וואס, קאם אן, וואס וואס בין איך טאקע? איז דא מענטשן וואס ליידער זיי גייען גלייך צו א קאנקלוזשען, גייען גלייך צו א מסקנא, און זיי זאגן אקעי חסידות איז סתם, איך ווייס נישט, סתם א קאפ אריין. איך וויל זיין א ערליכע איד, איך פאלאו שולחן ערוך. אבער וואס איז חסידות בעצם? וויל איך רעדן ממש אפאר מינוט צוצולייגן וואס מ'האט גערעדט לעצטע עפיסאוד. און נאכדעם פארשטיין וויאזוי חסידות האט אויסגעקוקט דעמאלטס, וויאזוי חסידות קוקט אויס היינט, און וויאזוי א מענטש קען נאך היינט זיין א אמאליגע חסידישע איד. יעצט, אין די צייטן. אה אה. יא. האסט געגעבן א ווארף אריין איין ווארט. וועלכע ווארט? אז היינט קען נאך זיין א אינגערמאן א אמאליגע חסידישע איד. יא. יא יא. איך בין אן אמאליגע חסידישע איד. יא. אקעי. Wow. סאו דו האסט מענטשן וואס וואקסן אויף אין א פעמילי, להבדיל אלף אלפי הבדלות, א גוי וואקסט אויף אין א פעמילי, יעדער איינער איז ריפאבליקען אין די פעמילי, ער האט א גאנצע טאג נאר געהערט אלעס וואס ער האט געהערט, די נייעס מ'האט געברענגט, מ'האט גערעדט א גאנצע צייט ריפאבליקען. ער איז א ריפאבליקען, ער גייט אין סקול, ביז איין טאג איינער זיצט דארט מיט אים און ער זאגט אים האלא, דו קענסט די אנדערע זייט, דו האסט אמאל דורכגעטון, איך ווייס נישט וואס הייסט ער טענה'ט זיך, ער קען זיך נישט טענה'ן גענוג ווייל ער האט עס נישט אליינס דורכגעטון, ער פארשטייט נישט וואס דא טוט זיך. נישט יעדער איינער וויל אנקומען צו די לעוול, איינער וויל אנקומען צו די לעוול זאגן איך ווייס נישט מיין טאטע האט געוואוסט און ס'איז מיר גענוג גוט, פיין, מ'רעדט צו די מענטשן וואס ווילן יא וויסן, ווייל א טראכטער קומט צו לעיטעסט טאלקס, א נישט טראכטער גייט זיצט נישט אויף לעיטעסט טאלקס, ער זוכט נישט אויף נייע אינפארמעישן. ביי די וועי, די מענטשן דאס וויל איך דיך איבערהאקן, איך האב געהערט לעיטלי האב איך עס אנגעהויבן הערן זייער שטארק, מענטשן זאגן מיך אז די ריזן פארוואס זיי קומען דא איז ביקאוז מען ברענגט ארויף אינטעלעקטשועל חברה און מען האט אינטעלעקטשועל קאנווערסעישאנס, און דאס איז די ריזן פארוואס יו נאו זיי הערן עס אויס, זיי זאגן ס'דא אזוי סאך זאכן צו הערן, זיי סטיקן צו לעיטעסט טאלקס ביקאוז די אינטעלעקט וואס קומט דא פאר, איך האב קיינמאל נישט אנגעקוקט די זאך אזוי, איך האב געוואוסט איך מאך א פאדקעסט, מען האט גוטע קאנווערסעישאנס און פארטיג, באט ווען איך הער עס אויף די פערספעקטיוו, האסט געברענגט א מענטש וועגן תכלת דא געדענק איך, אדער אנדערע טאפיקס וואס וואס ביי אונזערע סירקלס רוב עולם גייט נישט קיין תכלת, גראדע איך גיי יא תכלת, אבער די אלע וואס גייען נישט קיין תכלת, ס'איז ביי זיי עפעס א. האסט געהערט א זאך? איך דארף נישט גיין, א מענטש קען זאגן איך בין א סקווערע א בעלזער מיין א סאטמארער ביי אונז איז די רבי נישט געגאנגען, גיי איך נישט, פיין, אבער ער האט כאטש געהערט, ער האט פארשטאנען פארוואס אנדערע גייען יא, פארוואס אין ברסלב גייט מען אנדערע, ער האט פארשטאנען, ס'איז א ביוטיפול זאך, ס'לערנט צו א מענטש טראכטן. ס'הייסט אזוי, איך וויל זאגן א ווארט אין ענגליש הייסט דאגמא, דאגמעטיק, דאגמעטיק מיינט, ס'דא א צוויי מיני בעל דרשנים. גיב מיר א דוגמא וואס מיינט א דאגמע. ס'איז נישט די זעלבע זאך, אבער א דאגמע מיינט, דאגמעטיק מיינט אזוי, ווען א בעל דרשן שטעלט זיך אויף רעדן, קען ער רעדן, ער רעדט פאקטן. א בעל מוסר קען זיך אויפשטעלן אין בית מדרש, אז א איד עס טוט אזוי איז אזוי, און דער ספר זאגט אזוי און א גאנצע זאך. יעצט דאס איז זייער דאגמעטיק. א צווייטער בעל דרשן קען אויפשטעלן און זאגן פאר די עולם, אין דער ספר שטייט אז מען טוט אזוי קען זיין אזוי, אנדערע ספר שטייט מען טוט אזוי קען מען טון אזוי. ער געבט דיך אפשענס. די גמרא איז אפעסיט פון דאגמעטיק. די גמרא איז א גאנצע צייט מחלוקת, דיסעגרימענטס, ווייל מען וויל אינוויגערעיטן, אנצינדען, און געבן די פאר א איד צו צו. צו קונה זיין די תורה, נישט נאר סתם סתם הערן און גיין ווייטער. דורך די, איך וויל הערן בית שמאי זייט, איך וויל הערן בית הלל, ריש לקיש, און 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 ר' יוחנן, און און אביי רבא, און דורכטון, די גאנצע תורה איז געשריבן געווארן אויף זאל נישט זיין דאגמעטיק. יעצט, ס'דא מענטשן וואס וואקסן אויף, זיי ווילן, נאכאמאל, יעדער מענטש אויפצוציען זיינע קינדער מעג ער זיין דאגמעטיק. ביי אונז איז דאס די שיטה, אונז האבן אזוי אנגעקוקט לגבי די זאך האבן אונז די וועג, די וועג, יעצט אבער א מענטש פאר זיך ווען ער ווערט עלטער, אידישקייט איז זייער ברייט, און ער וויל, און ער וויל, ער וויל, ער וויל פארשטיין פארוואס דער חפץ חיים האט קיינמאל נישט גערעדט וועגן גיין אין מקווה יעדן טאג, אדער, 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 אדער אנדערע צדיקים, ר' אביגדור מילער וואס רוב חסידים הערן אויס האט קיינמאל נישט גערעדט וועגן, וועגן געוויסע זאכן וואס ביי אונז חסידים רעדט מען, און, און ביי זיי איז התקשרות צדיקים האט מען נישט גערעדט ביי זיי, אדער אנדערע ענינים, און ביי אונז איז דאס קודש קדשים אפילו קברי צדיקים רעדט מען נישט ביי די אלע צדיקים חוץ חוץ די חסידים. סאו א מענטש קען הערן איינעם, סאו ווען איך רעד, איך טריי מיין גאנץ לעבן, ווען איך טריי ווען איך רעד עפעס, זאג איך דאס איז מיין אנדערסטענדינג, אזוי ווי מיר פריער גערעדט וועגן ליים דיזיס, ס'איז דא שיטות און שיטות, איך ווער קיינמאל נישט סטאק אז ס'איז דא, אז ס'איז, תורה איז דא איינס, א באשעפער איז דא איינס, אידישקייט איז דא איינס, דורך און דורך, אבער די אייבערשטער האט געוואלט זאל זיין אפאר שולחן ערוך'ס, די אייבערשטער האט געוואלט זאל זיין א משנה ברורה מיט א שולחן ערוך הרב, זאל זיין א א בית יוסף מיט ספרדים מיט אשכנזים, מ'זעט דאך קלאר די אייבערשטער האט געוואלט זאל זיין אזוי, איך בין אשכנזי פסק איך ווי די רמ"א, א ספרדישער פסק'נט יעצט. איז דא חסידות וועגן דעם, איך פארשטיי. וואס? איז געקומען חסידות וועגן דעם. מיט אסאך אפשענס. אין יעדע אפשען איז דא נאך אפשענס. יא, באט די פוינט איז. איך ווער אזוי קאנפיוזד דא. יא, דו ביסט קאנפיוזד? דו האסט נישט קיין אהנונג. איך גיי ארויסוואקן פון דא, איך וועל זאגן. איז האק איבער מער ווייל כ'וויל נישט זאלסט זיין קאנפיוזד. גיב מיר אן עקזעמפל פון א נישט חסידישן אינגערמאן וואס איז א חסידישע אינגערמאן, און יא א חסידישע אינגערמאן וואס איז א חסידישע אינגערמאן. יא באט ער האלט אינמיטן רעדן וועגן דאגמעטיק און דו ווילסט שוין קומען צו די. איך בין דאגמעטיק יעצט. ער איז דאגמעטיק. כ'וועל דיר געבן א משל. כ'האב ליב די קוועסטשן. דער מהר"ם יעדע קשיא דארף מען ענטפערן, די בעל שם טוב, בעל שם הקדוש האט אלעס געגעבן מיט משלים, ס'איז אזויפיל אלע ספרים וואס רעדן פון משלים, א משל משל משל, ווייל לסבר את האוזן מ'דארף קענען, איך טוה אסאך שלום בית, א אינגערמאן קומט אריין מיט די ווייב, עס קומט זיך נישט אויס דארט, עס טויג נישט די שלום בית. סאו זאגט ער זי, איך ווייס זי האט טענות אויף מיר א גאנצן טאג, איך טו אלעס וואס מען דארף, זי האט טענות. סאו פרעג איך אים, וואס טוסטו אינדערהיים? איך נעם ארויס די גארבעדזש די ערשטע מינוט זי הייסט מיר. יא, אונז אלע ווייסן וועגן ארויסנעמען די גארבעדזש. מיין זאקן לייג איך אריין אין די לאנדרי בעסקעט, ס'ליגט נישט אויף די פלאר. איך מאך מיין בעט צופרי, איך גיי אויפפיקן די קינדער, איך גיי, איך טו אלעס, איך ווייס וואס זי וויל. און זי זיצט און זי וויינט, זי זאגט, אמת? טוסט אלעס טעקניקל, דו קוקסט נישט אויף מיר, דו שמועסט נישט מיט מיר, דו פארברענגסט נישט צייט מיט מיר, איי עם נאט אימפארטענט טו יו, איי פיל אלאון. וואקט אריין א צווייטע קאפל, הפך, די אינגערמאן איז נישט אזוי טויגליך אין פרנסה, ער איז א פארשלעפטער, איז אביסל עי די די, ער וועט נישט אזוי שנעל ארויסנעמען די גארבעזש, איז אביסל צופלויגן מיט זיין זאקן, איז נישט אריינגעלייגט אין די, דער מענטש איז דא פאר זיין ווייב. זי ווייסט זי איז נישט אליין, ווען ער גייט ארבעטן ווייסט זי אז ער טראכט פון זי, און האט זי געזאגט צופרי זי געהאט א ציין וויי, איינס נאכמיטאג גייט ער זי קאלן, שעפעלע דיין ציין טוט נאך וויי, וואס טוט זיך? וואס איז געשען? טעקניקל שטעלט ער נישט צו אזויפיל אבער אימאשענעל ער איז דא קאנעקטעד. דער בעל שם הקדוש האט געזאגט אז די עיקר תכלית פון א איד אויף די וועלט פארוואס די אייבערשטער האט געמאכט א כלל ישראל, פארוואס די אייבערשטער האט געגעבן א תורה און מצוות, איז לדבקה בו. צו זיין דביקות, קאנעקטעד, אימאשענלי, פיזיקלי, פיינענשעלי, מענטעלי, קאנעקטעד מיטן רבונו של עולם טווענטי פאר סעווען, וואטעווער איט טעיקס, אוודאי איינע פון די גרעסטע שענסטע וועגן איז נאר דורך תורה, באט עבודה, תפילה איז נאך מער, ס'איז געווען די, ביי חסידים האט מען געדאווענט שעה'ן, מ'האט קעיר גענומען די, אונזער רילעישאנשיפ מיטן רבונו של עולם איז געווען אן עמאשענעל רילעישאנשיפ, סאך מער, איך לעב מיטן באשעפער. יעדע זאך וואס איך טו, און איך עס שוין יא א גוט שטיקל קוגל, זאל זיין לכבוד שבת, איך בין ווייטער קאנעקטעד מיטן רבונו של עולם, וואטעווער איט טעיקס איז די דביקות. ס'דא מענטשן וואס גייען מיט שטריימלעך, אזוי ווי איך, אלע פון אונז, ער האט כמעט נישט צו טון מיט דביקות, ער גייט יעדן טאג דאווענען דריי מאל א טאג מנין ווי א ראובאט, ער פרעגסט אים פארשטייט, ער האט נישט געדענקט, האב איך געמאכט על המחיה פריער צו נישט? סא האסט עס געמאכט על המחיה, האסט ארויסגענומען די גארבעדזש, האסט עס ארויסגענומען מיט א שמייכל? ביסטו געווען קאנעקטעד דא? האסטו עפעס געטון עפעס אן עמאשענעל רילעישאנשיפ? דארט ליגט די גאנצע דיפרענס, און אויף די יסוד איז געבויט געווארן מיליאנען דיטעילס וואס מ'וועט רעדן א מינוט ארום. באט דא ליגט די יסוד היסודות פון חסידות. פון חסידות. דאס איז בעל שם טוב. דאס איז געווען בעל שם טוב אינגאנצן מיט אלע זיינע תלמידים, שישים גיבורים סביב לו, אונז ווייסן אז אראפגעקומען זעכציג נשמות, פיין. די אנדערע צדיקים זענען אויך געווען קודש קדושי עליון. באט זיי האבן געזאגט ניין! אלעס איז אין די תורה. זיי האבן געטראפן אנדערע מאמרי חזל צו בעקן זייער זאך, איז געווען הלוואי אותי עזבו ואת תורתי לא עזבו. הלוואי וואלטן זיי מיך איבערגעלאזט זאגט דער רבונו של עולם אבער מיין תורה נישט. די עיקר איז ווילאנג מען היט די תורה איז גוט. זיצן און לערנען. זאגט חסידות היט די תורה, מען רעדט דאך דא פון אידן וואס היטן די תורה. א איד. וואס איז די פוינט פון לערנען די תורה ווען דו עקטשעלי טוסט עס נישט? מען דארף עס טון. מען דארף עס טון כדי אנצוקומען אז דו זאל עפעס אויפטון. לשמור ולעשות, ווי נאר ורחמן, ורחמן, לשמור ולעשות ולקיים. להבין ולהשכיל, לשמוע ללמוד, לשמור ולעשות, שטייט צו כדי לעשות ולקיים. די גאנצע זאך איז געווען אנצוקומען צו א פלאץ דיך ברענגט צו ברענגן צו רבונו של עולם. יעצט מ'קען אריינגיין אין דעם, ביידע זענען אמת און ביידע זענען, יעצט חסידות האט אריינגעמישט נאך א גאנצע עלעמענט צו די גאנצע לדבקה בה, כדי מ'זאל זיך קענען קאנעקטן מיט רבונו של עולם אימאשענלי, מענטעלי אויף א טיפערע לעוועל, האט מען אריינגעברענגט א גרויסע חלק פון קבלה, פון תורת הנסתר ותורת הסוד וואס פאר די בעל שם הקדוש איז געווען נאר יחידי הסגולה יעדע דור איז געווען געוויסע צדיקים וואס האבן געלערנט זוהר מיט אנדערע קבלה ספרים פון די ראשונים און פון און ס'האט זיך שוין אנגעהויבן בית מדרש שם ועבר, ר' נחוניא בן הקנה, ר' שמעון בר יוחאי, ר' עקיבא, זענען אלע געווען קבליסטן, זיי האבן אלע געלערנט קבלה, מ'זעט אין די גמרא קלאר, מ'זעט קלאר, סח לי מלאכי השרת, א גאנצע צייט זעט מען די גמרא, מ'זעט קלאר זיי האבן געלערנט אין קבלה, און משה רבינו, אבער ס'איז געלעגן ביי די יחידי הסגולה ביי די צדיקים. די אריזל האט אביסל פארשפרייט, דער בעל שם טוב האט געזאגט מען דארף ארויסנעמען פון קבלה, מען דארף נישט יעדער אזוי ווערן א קבליסט, אבער גענוג אז מען זאל וויסן אז ווען איך לייג תפילין איז נישט סתם איך האב געלייגט, נישט ווען איך טוה א סתם א מצוה איז עפעס סתם, מען רעדט דא פון א נשמה קאנעקט זיך מיין, איך בין א נפש חלק אלוקי ממעל ממש, יעדע זאך וואס איך טוה א ביגער פיקטשער און עס איז מער אן עמאשענעל קאנעקשאן. א מענטל און עמאשענעל קאנעקשאן צו די צו די דביקות. סאו א מענטש קען גיין מיט א בענד דאון, מיט אן א מיט א קורצע רעקל און אן א גארטל, און ער לערנט ספרי חסידות און ער הייבט אן צו זען אז זיצן די סוכה איז נישט נאר זיצן סוכה, צינדן די חנוכה, יעדע זאך וואס ער טוט איז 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 לדבקה בו. לדבקה בו אין מעני לעוועלס, איינער טיפער און מיט מיט קבלה און איינער אביסל ווייניגער קבלה, איינער הערט א חסידישע געדאנק און איינער איינער טוט עס דורך התקשרות צדיקים, די אלע מיני ענינים, דאס איז דאס איז הייסט א חסידישע איד. היינטיגע צייטן. סאו וואס וואס איז וואס איז די דיפרענס ביטווין חסידות, מוסדות און קהילה? סאטמאר, פאפא און וויזשניץ. ניין, אויב אויב אלעס איז איינס און יעצט כ'וועל אלעס זאגן וואס איז איז. געשען. חסידות האט זיך אנגעהויבן 300 יאר צוריק, בעל שם הקדוש איז נפטר געווארן. ס'איז נאר 300? די ענד אוו די סעווענטין האנדרעדס, און. ער האט אנגעהויבן, ער האט אראפגעברענגט א לייט, א אור, מען האט אים גערופן אור שבעת הימים, נישט קיין השגה די גרויסקייט פון בעל שם הקדוש, ער האט געהאט אסאך תלמידים, ער האט געהאט תלמידים וואס זענען געווען זיינע ל"ו צדיקים, ער איז געווען דער ראש פון די ל"ו צדיקים, ער האט איבערגענומען איינער פאר זיך, ס'איז געווען דורך אלע דורות איז געווען ל"ו צדיקים וואס האבן געלערנט עוסק געווען אין אין די העכסטע זאכן, העכסטע ענינים אין קבלה און זאכן, זענען נעכט און טעג אוועקגעגעבן פאר. פאר תורה פאר דביקות, ס'איז געווען מורא'דיג גרויסע מענטשן, די הויפט האט אייביג געהייסן די בעל שם, ס'איז געווען ר' נחום בעל שם, ר' יואל בעל שם, ס'איז געווען אלע בעל שם'ס, ר' אדם בעל שם, און ר' ישראל איז געווען איז געווען פון זיין חבורה, און ער האט ער איז געווען די ערשטער פון די אלע קבליסטן וואס האבן געזאגט מ'גייט ארויס צו די וועלט, ביז אים איז אויך געווען אנדערע און ער זיי האבן געהאט געוויסע כתבים, וואס מיינט א בעל שם? וואס די אנדערע בעל שם זיי האבן געהאט שמות הקדושים, איך ווייס מענטשן פארדרייען די זאך, ס'איז גוט אז דו פרעגסט מיך. ס'איז דא מענטשן וואס זאגן אז א בעל שם מיינט איינער וואס האט געהאט די אלע מיני געוויקסן וואס זיי האבן קאמביינט און געמאכט פאר. ניין, נארישקייט, נארישקייט. לייק זיי האבן געהאט הערבס מיט די זאכן וואס זיי האבן צוזאם קאמביינט און זיי זענען געווען איינער האט נישט גוט געפילט איז ער געגאנגען צו א בעל שם זאל אים וואס האסטו אויסהיילן. נישט בעל שם? זיי געגאנגען צו א דאקטער. נישט א בעל שם טוב, א בעל שם, ווייל ער האט נישט געגעבן קיין מעדיקעישן, ניין ניין ניין, ס'דא וואס זאגן אז בעל שם מיינט צו זאגן ער קען שמות און שרייבן קמיעות. און קמיעות, די כוחות, אמת. אבער בעל שם בעצם האט געמיינט, לויט מיין אנדערסטענדינג וואס מיין ריסערטש כ'האב געטון א געוואלד אויף דעם, איז אז די הויפט פון די ל"ו צדיקים האט געהאט געוויסע שמות, ווייל זיי האבן אלע אויב דו אויב דו קוקסט אין די חסידיש אין די ספרים פון די קבלה ספרים, די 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 שמות וואס ליגט אין די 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 מייחד זיין יחודים, יא פון די אלע יו"ד קיי וא"ו קיי, האסט אמאל געזען די סידור הרש"ש? יא יא יא. קוקסט אריין אין דעם דו האסט נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך דארט. יא. איז געווען, ס'דא שמות וואס נאר די יחידות איז איבערגעגאנגען פון בעל שם צו בעל שם. די גרופ אפילו ארום האט נישט עוסק געווען אין דעם. ער, דער וואס האט עס באקומען פון אליהו הנביא, ס'איז דא צו אליהו, צו בעל שם טוב צו אליהו הנביא, צו אחיה השילוני, באט ער האט באקומען די כתבים. וואס איז געקומען פון ר' נחום בעל שם פארדעם, צו ר' יואל, איך ווייס נישט פונקטליך איינער פון די צוויי, ס'איז אנגעקומען צו אים, דאס איז די פוינט וויאזוי עס, דער האט געהייסן בעל שם ווייל ער איז געווען די די ווי מען זאגט די רבי פון אלע רביס. סאו וואס איז די דיפרענס ביטווין בעל שם און בעל שם טוב? ער האט אייביג געהייסן בעל שם טוב. סאו ס'איז. ער האט זיך אליינס גערופן בעל שם טוב, ער האט געשריבן בעל שם טוב אסאך מאל יא. בעל שם טוב איז דער וואס האט געארבעט. ניין ס'איז דא א אינטערעסאנטע. ס'איז געווען א אנגענומענע. באשרייבן אז דער בעל שם הקדוש האט זיך געדרייט, ער פלעגט מאכן התבודדות, האט זיך געווען אין די וואלד יארן ביז ער איז געווארן נתגלה מיט די גאנצע מעשה, האט זיך געדרייט אין די קארפאטן, קארפעטיען מאונטענס, און ס'איז גלייך לעבן, לעבן, נישט ווייט פון מעזשביזש, לעבן אקאפ פון ווי ער איז אויפגעוואקסן, אקאפ הייסט די שטאט ווי דער בעל שם טוב איז געבוירן. אקאפ? אקאפ הייסט עס. סאו ער פלעגט זיך דרייען דארטן, און דארטן וואוינען נאך עד היום הזה וואוינען די שעמעניקס. שעמעניזם איז אזא א פאלק וואס גייט שוין דורי דורות טרעדישאן זענען גוים און זיי גלייבן אין אלע רעלידזשענס צוזאמען ס'איז זייער א קאמפליקעיטעד זיי נעמען פון אלע זאכן זיי זענען ביזי מיט טייען מיט זאכן די מענטשן ארום די וועלט וואס גייען צו זיי קויפן הערבס מיט אלע העלטי זאכן סאו ס'דא וואס ווילן זאגן אז בעל שם הקדוש האט אויך גענומען פון זיי געוויסע טייס און געוויסע זאכן ער האט געגעבן פאר מענטשן, אבער נישט דאס איז געווען דער בעל שם טוב, דאס איז געווען ווי מען זאגט לסבר את האוזן פאר די פשוטע מענטשן אדער אדער פאר די גוים אפילו, דו ווייסט אז מען זעט אין די רעקארדס, מען קען זען נאך היינט אנליין, קענסטו גיין קענסטו זען די רעקארדס פון מעזשביזש, די הויז, דער בעל שם טוב'ס הויז איז געאונט ביי ישראל, דאקטער ישראל בעל שם. דאקטער? דאקטער. וועגן דעם די שטאט האט אים געגעבן זיין הויז ווייל ער איז געווען א דאקטער ווייל ער האט געהיילט אפילו גוים, ער האט נישט געוואלט מאכן ישועות נאר פאר אידן האט ער. פאר די גוים האט ער נישט געגעבן קיין קמיעות און זאכן, האט ער זיי געגעבן א טיי, א זאך, פארשטייסט, ס'איז געווען אזא. רייט, סאו, אבער נישט דאס איז חסידות, דאס איז די מענטש. פארוואס ביי די וועי האט דער בעל שם טוב נישט געדאווענט אין די מעין שול פון די שטאט לייק די שטאטישע בית מדרש, פארוואס האט ער געהאט א שטיבל אינדערהיים? די תירוץ איז ווייל ער האט יא געדאווענט אין שטאט שול, ס'איז נישט געווען זיין בית מדרש, מ'האט געדאווענט דארט אין אשכנז, ער איז נישט געווען רב פון די שטאט, ס'איז געווען די רב, ס'איז נישט געווען זיין שול, ער האט נישט געדאווענט אין זיין שול. און זאלסט וויסן אינטערעסאנטע זאך, די וועלט זאגט מען מוצאי שבת זאגט מען נישט ברוך השם לעולם ביי מעריב, יא? אין סאטמאר די אלע פלעצער זאגט מען נישט, אין סקווער זאגט מען יא, אין אסאך פלעצער יא. כ'האב שטודירט אמאל. פאר עלינו? ניין, פאר שמונה עשרה איז ברוך השם נאך השכבינו, יא? און נאך אסאך אזאנע זאכן. אה, דאס מיינסטו, אקעי. אין ראש השנה אין סקווער יום כיפור זאגט מען די. איך האב א חבר וואס זאגט מיר אז נאך איין מזל מען ליינט נישט ביי מנחה שבת, ווייל טאמער יא וואלט ער עס פארפאסט יעדע וואך שבת. סאו די בעל שם טוב האט זיך געפירט אסאך מנהגים לויט די בית מדרש ווי ער האט געדאווענט דארטן, און ממילא די תלמידים וואס זענען געווען אין רוסלאנד מיטן רעבן האבן ווייטער אנגעגאנגען, מ'האט געזאגט ברוך השם לעולם אזוי ווי ביי די אשכנזישע אידן, די תלמידים וואס זענען שפעטער, ס'איז אלע תלמידים חסידות'ן וואס האט זיך אנגעהויבן נאך די גרויסע מגיד, נאך די מעזריטשע מגיד וואס מ'רופט די גרויסע, ס'איז געווען אסאך מגידים, קאזשניצע מגיד, די טריסקער מגיד, די גרויסע מגיד רופט מען די מעזריטשע מגיד, ער האט איבערגענומען בעל שם טוב, פון דארטן און ווייטער האבן זיי שוין אנגעפירט די מנהגים וואס דער בעל שם טוב האט אמת'דיג געוואלט זיך פירן. ס'האט זיך געפירט ווייל ס'איז געווען די שטוב, סאו ס'איז נישט געווען זיין בית מדרש. סאו וואס איז געווען די שטיבל ביי די בעל שם טוב? עס איז געווען א בית א אין בעק א שול, מ'זאגט ער האט זיך געדרייט דארט, צו די מעשה די גרויסע מגיד איז געווען דארטן, און עס האט זיך נישט גוט געשפירט ביים דאווענען, אבער בעל שם טוב איז געשטאנען אין די זייט, עס איז אביסל אראפ פון די ערד דארטן געווען, ער האט געוואלט דאווענען אביסל נידריגער, מער יא, אזוי שטייט אין הלכה. וויאזוי ווייסט מען די אלע זאכן ביי די וועי? סתם אינטערעסאנט צו וויסן. מ'האט אלעס, ס'הייסט אלע מענטשן האבן איבערגעלעבט. ר' משה ביק דא אין בארא פארק, זכר צדיק לברכה, איינער פון די גרעסטע פוסקים דא, ער איז געווען דער רב פון מעזשביזש, ער געדענקט נאך, פון אים האט מען אסאך אסאך, ער איז געווען דארט און ער איז געווען דא. מ'האט אסאך אינפארמעישן פון אים. זייער אסאך אינפארמעישן געברענגט פון אים. זיינע זיידעס ליגן דארטן לעבן בעל שם הקדוש, א שורה אראפ, אלע ביקס זענען שוין שוין דעמאלטס געווען, זיינע עלטער עלטער זיידעס זענען געווען די רבנים אין שטאט, ער איז געווען א רבי, זיי זענען זיי זענען געווען די רבנים, זיי זענען געווען די פוסקים. קיצור סאו די בעל ס'איז נאך אסאך. לאמיר צוריק גיין צו וואס דו האסט אנגעהויבן זאגן די בעל שם. די פוינט איז געווען, ער האט אראפגעברענגט א אסאך זאכן, אסאך איידיעס וויאזוי ער האט געוואלט צוריק ברענגען כלל ישראל צו א העכערע לעוועל, יעדער איינער לויט זיין דרגה, ס'האט געהאט אלע מיני לעוועלס פון תלמידים, מ'האט געהאט תלמידים וואס זענען געווען ל"ו צדיקים אונטער אים, וואס אונז האבן נישט קיין שייכות מיט זיי, אונז ווייסן מיר אפאר פון זייער נעמען, ר' דוד ממיקאלייעוו, אדער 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 שפאלער זיידע, אדער ס'איז נישטא קיין ספרים פון זיי, נישטא קיין חסידות איבערגעבן פון זיי, אונז ווייסן וואס זענען געווען, ר' יו נאו, ס'איז געווען ר' אריה לייב פון פולנאה, דער מוכיח, ס'איז א ספר פון אים, איינער דרוקט עס יעצט איבער, קול אריה. איך לערן אסאך חסידישע ספרים, די קול אריה קען איך נישט פארשטיין, איך קען נישט, הא? שווארץ. שווארץ דרוקט עס איבער? אלע מיינען אז איך בין א אייניקל קול אריה, א קול אריה אייניקל. ס'איז א הייליגע ספר, ס'איז דא עטרת ישראל פון ר' ישראל סאטינאוו, ר' ישראל חריף מסאטינאוו, א תלמיד הבעל שם טוב. מען פארשטייט נישט קיין ווארט אין זיין ספר, איך פארשטיי נישט. די בעל שם טוב האט נישט געמאכט קיין ספרים, רייט? ניין ניין, נאר גערעדט. גערעדט און מ'האט געשריבן. אזוי איז אייביג געווען, ס'איז געווען א שמש שמש און א לבנה. די די משפיע איז די שמש, די לבנה איז די איז די איז די תלמידים, ווייל די אריז"ל איז אויך געווען, ער האט נישט געשריבן גארנישט רבי חיים וויטאל. סאו מ'האט געשריבן נאך אים. מ'האט געמוזט שרייבן פאר זיי, זיי האבן גערעדט. דער בעל שם טוב האט זייער אסאך גערעדט, זייער אסאך גערעדט. און ס'איז דא אלעס, מ'האט נישט אלעס אויפגעכאפט. אה, סאו ס'איז געווען תלמידים די ל"ו צדיקים, נאכדעם איז געווען תלמידים די נעקסטע לעוועל תלמידים וואס זענען אונזערע רעבעס. די הייליגע מאור עינים, די תולדות, ענדלעס, ענדלעס פון נעמען. ר' מענדל וויטעפסק, וואס וואס גייען נעמען, ס'איז איינס נאכן צווייטן. זיי זענען געווען אונזערע רעבעס. נאכדעם איז ער אויך געווען א רעבע פאר די פשוטי עם. ער איז געווען די ערשטע וואס האט געוויזן פאר די וועלט, דו קענסט זיין אין די העכסטע לעוועל אויבן, דארפסטו האבן א שייכות צו די פשוטי עם. פשוטע מענטשן. זיי דיך נישט פורש פון די ציבור. ער האט אויסגעלערנט זיינע תלמידים אז ענק מוזן האבן א שייכות צו די פשוטע מענטשן טאמער נישט קענסטו נישט אנקומען הויכע מדריגות, ער האט אויסגעלערנט די פשוטע מענטשן דו קענסט נישט אנקומען אין ערגעץ אויב דו האסט נישט קיין שייכות מיט די צדיקים. ביז דער בעל שם טוב איז געקומען איז געווען א גרויסע געפ צווישן א תלמיד חכם און פשוטי עם, א תלמיד חכם וואס האט נישט געהאט קיין שייכות. ממש אזוי. נישט קיין קיין דער איז נאו, מ'זעט נאך היינט ביי די נישט חסידים. אזוי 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 אלע בחורים תשי ד בחור. א רעגולער מענטש איז געגאנגען, געארבעט אין פעלד און געדאווענט שחרית מנחה מעריב, דעטס איט. און דער בעל שם הקדוש איז געגאנגען און האט אים געזאגט אז דו קענסט האבן דביקות אפילו דא. דו קענסט מיט א ערנסטקייט מיט א תמימות, די פשוטע זאך וואס דו טוסט, איז דאך רחמנא ליבא בעי, די עיקר איז ליבא בעי, און דאס איז די עיקר פוינט. די הארץ. די הארץ און כפום צער אגב וויפיל דו טוסט, דארפסט דארפסט אינוועסטן. אבער די פוינט איז געווען צו קאנעקטן צו רבונו של עולם, ממילא קען יעדער קאנעקטן. אבער דו, ביז דעמאלטס איז געווען נאר טאמער דו ביסט א תלמיד חכם, נאר טאמער דו קענסט דאווענען, אידן האבן געוואוינט אין שטעט ס'נישט געווען קיין צען, קיין צען אידן, טויזענטער אידן דורך אלע דורות האבן נישט געדאווענט מנין, ס'נישט געווען קיין, ס'איז געגאנגען יום טוב. געגאנגען אין אריינגעפארן אין שטאט גיין דאווענען מיט א מנין, בסדר דאס איז די גמרא אין מגילה, מאנטאג דאנערשטאג איז וועגן די סיבה, שוין דעמאלטס געווען, אין די גרויסע שטעט. אידן האבן נישט געקענט זיין שבת אין שול האט מען, סאו, דער בעל שם טוב האט געזאגט ווי דו ביסט קענסטו דינען דעם אייבערשטן, איז אויב א איד היינט וויל זיין א חסידישע איד, יא ס'איז זייער גוט א בעקיטשע, ס'איז זייער גוט א לבוש, איך האלט דערפון, באט חסידות היינטיגע צייטן געבט די אימעדזש, קיינער זאגט עס נישט אפן, באט ס'געבט די פילינג פאר א מענטש היינט אז חסידות איז ניינטי פערסענט די לבוש און צען פערסענט עפעס אנדערש, און אנגעהויבן איז געווען פונקט פארקערט, ניינציג פערסענט איז געווען חסידות די די דביקות די די מחשבה די קבלה מיט אלע אנדערע מנהגים מיט אלע זאכן וואס חסידות האט געטון, צען פערסענט איז געווען די לבוש. וואס הייסט צען פערסענט געווען די לבוש? אפשר, מ'האט, לבוש איז געווען וויכטיג ביי חסידות. ס'איז נישט געווען קיין שטריימל. נאכאמאל, דער בעל שם הקדוש אליינס איז געגאנגען אנגעטון זייער זייער פשוט, אונז ווייסן מיר, אבער שפעטער ווען ס'האט זיך אוועקגעשטעלט. געגאנגען אנגעטון ווי א דארפס אידל. ווי א דארפס אידל. זיי שרייבן, מיר גייען אנגעטון ווי א פעזענט. און וואס מ'האט געמאכט, מ'האט אפגעמאכט אז יעצט גייט מען גיין אזוי אנגעטון? ניין, דאס בעיקר האט זיך עס אנגעהויבן ביי ר' מיילעך שוין די דריטע דור פון חסידות, ר' מיילעך איז א תלמיד פון גרויסע מגיד, נישט? יא, וואס האט ר' מיילעך געזאגט? ר' מיילעך איז די רבי פון היינט, מענטשן זענען זייער ר' מיילעך ר' מיילעך ר' מיילעך, קודש קדשים קדוש עליון, באט ר' מיילעך איז געווען פארוואס איז די עולם אזוי קאנעקטעד צו אים, ער איז געווען ער איז געווען די בעל שם טוב פון פוילן בעסיקלי, אין יענע יארן, עטליסט אין יענע געגנט, וויפיל יאר צוריק איז דאס? דאס איז דאס איז 300 יאר בעל שם טוב? 200 יאר צוריק, 180 יאר צוריק. ממש גארנישט. יא, עקזעקטלי. אזוי מיין איך, איך געדענק נישט אויסענווענדיג פונקטליך. קוק וואס מען קען טשעינדזשן אין 180 יאר. ניין, ס'איז אזוי נאנט צו אונז, ס'איז נישט ווייט בכלל, ס'איז א קליינע חלק פון דער וועלט, די אלע טויזענטער יארן די וועלט עקזיסטירט שוין, דאס האט זיך אנגעהויבן אזא רעש און א טומל. און אין זיינע צייטן האט מען געזען אז ס'איז זייער וויכטיג אוועקצושטעלן, דעמאלטס האט זיך אנגעהויבן די איידיע פון לבוש, פון חבורות, פון פון בעלאנגען, די אלעס האט זיך אנגעהויבן פון ר' מיילעך נישט ווייטער, און היינט אין די וועלט, אין אמעריקע זיכער די עיקר רעש און שאקל אין אמעריקע פון חסידות, עטליסט פאר די, איז סאטמאר. סאטמאר זכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה איז געווען, זיין עיקר אינפלוענס איז געווען פון דברי חיים פון צאנזער רב, און חתם סופר, די צוויי זענען געווען זיינע, סאו פון צאנז איז געקומען, זענען געווען, איז געקומען פון די, פון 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 ווי ר' מיילעך האט געוואוינט, זיי האבן זייער שטארק איינגעפירט די, די, און ביי די רוסישע וואס זענען געגאנגען סטרעיט צום בעל שם טוב, לבוש נישט, יעדער חסיד איז געגאנגען, שפעטער ווען ס'איז געווארן אזא זאך אין די וועלט, אז ס'איז געווארן מעס פראדוקט אפילו די גוים להבדיל געווארן אזא זאך ווי, ס'הייסט ביז ס'איז געווען פעקטאריס, ביז ס'איז געווען עלעקטריסיטי, האט יעדער מענטש זיך אליינס אויפגענייט, ס'איז נישט געווען אזא זאך ווי וויאזוי מ'גייט אנגעטון. באט ווען די וועלט איז געווארן מעס פראדוסד האט די אידן אויך געדארפט. אבער פארוואס? ס'איז זייער וויכטיג. אקעי, אין א וועג איז עס צו שטארק היינטיגע צייטן, אז יעדער אזוי מיט אזוי, יעדער קנייטש, איך פארשטיי. איך פארשטיי וויאזוי ס'קען גיין צו ווייט. באט מ'האט געמוזט, ס'האט געמאכט סענס, האסט געהאט אן איידענטיטי. מ'האט געמוזט אבער יו פי עס מאכט זיכער יעדער איינער פון זייער דרייווערס גייט אנגעטון מיט א יו פי עס קלאוטינג, פארוואס? וואס די פוינט? ווייל ווען ער טראגט, כ'זאג פארוואס, ווען ער טראגט די יוניפארם ביהעיווט ער אנדערש. איך איך בין נישט מיך, איך ארבעט פאר א קאמפאני, און ער קומט דעליווערן א באקס, יענער שרייט אים גייט ער נישט צוריק שרייען. אבער ווען ער טראגט נישט די יוניפארם און ער איז אינדערהיים, און איינער שרייט אים שרייט ער אים יא צוריק אן. אויף די נידריגסטע אופן. ווייל א לבוש האט א כח. ביי חסידים האט מען געהאלטן אזוי. היינט האט מען געמאכט א לבוש איז חסידות, דאס איז שוין צו ווייט. יעדע זאך ווערט דארף מען באלאנסן. באט לבוש איז זייער וויכטיג, די מינוט ס'איז דא אזא קאנצעפט ווי לבוש. ווילאנג ס'איז נישט געווען אזא קאנצעפט ווי לבוש, יעדער האט געטון וואס ער האט געוואלט, אידן גוים להבדיל, ס'מ'האט געהאט, פארשטייסט? ס'איז איינמאל ס'איז געווארן די לעצטע 200 יאר, האט מען געמוזט זאגן א גוי איז געגאנגען אנגעטון אזוי, יעדער גייט, שטעל דיך פאר יעדע איד גייט היינט אנגעטון מיט דזשינס, און מיט קאלערפול טישורטס, יעדער גייט אנגעטון אנדערש, ס'קען אימפעקטן חס ושלום. ס'איז זייער וויכטיג צו זיין אפגעשיידט. שלא ישנו את לשונם ואת לבושם, ס'איז ליגט אין דעם א זאך, סאו חסידות איז געגאנגען שטארק אין דעם, די פראבלעם איז אז מ'איז געבליבן סטאק ביי דעם, און מ'לערנט נישט די אלע אנדערע פארטס. און אויב מ'לייגט די שאל ביהיינד איז עס נישט חסידות מער. אזוי מיט די קאלערס. יא, דאס איז קלייניקייט. נאכאמאל, פאר ווער ס'איז וויכטיג פאר זיי. בעצם ס'איז נישט נאר חסידות, ליטווישע האבן אויך א לבוש. היינט ליטוויש איז אויך אזוי, יא. יא אויך געווארן, און זענען אויך גערעכט, מ'דארף גיין מיט אנגעטון א לבוש היינט. ווייל א לבוש איז א זאך. דו וואלסט אריינגעוואקט צו א יענקי געים מיט א מיט א מעטס העט, איך ווייס נישט פונקטליך ווער איז קעגן, איך קען נישט קיין ספארטס. באט דו וואלסט קענסט דיך פארשטעלן א מענטש וואקט אריין מיט א מיט א רעד סאקס העט און א יענקי, איך שטעל מיך פאר ער וואלט געפילט זייער אוקווארד, און מענטש וואלט, איט וואודנט מעיק סענס. איך איידענטיפיי ווען איך וואק ארויף די גאס, איך איידענטיפיי צו בעל שם טוב. יעצט דארף איך גיין שנעל לערנען וואס דאס איז. דארף גיין שנעל לערנען וואס חסידות איז, און א ליטוואק גייט מיך שטעלן אין די גאס, א יעקע, סתם א עוורידזש בארא פארק פלעטבוש מענטש גייט מיך אפשטעלן, וואס מיינט חסידות? האפפולי איים גאנא נאו וואט טו ענסער. באט עגעין, ס'דא מענטשן וואס זענען העפי זיי ווייסן נישט וואס מען, איך ווייס נישט, דא בלאנג איך. אויך גוט, אויך גוט, אויך גוט. סאו, יעצט גייען מיר צו די עד ברעיק, די צווייטע עד ברעיק. ס'דא א מענטש, ער האט א ביזנעס און ער וויל עקספענדן, און ער ווייסט אז ס'דא א זאך וואס הייסט גראואינג פעין. וואס הייסט גראואינג פעין? אז ער גייט יעצט דארפן אננעמען פעיראל פאר נאך אסאך עמפלויאיס און ער גייט עס נישט קענען עפארדן, באט ער מוז האבן נאך עמפלויאיס זאלן טון די ארבעט ווייל טאמער נישט קען ער נישט בויען זיין ביזנעס, סאו ער איז סטאק אין ביטווין און ער ווייסט נישט וואס צו טון. דא קומט אריין היירינג פאר לעס אין די פיקטשער. היירינג פאר לעס האט עמפלויאיס פאר פול טיים, זיי זענען עקספיריענסד, זיי ארבעטן פון ניין טו פייוו אויף דיין טיים זאון, און זיי קאסטן זיבן דאלער א שעה. און נישט נאר זיבן דאלער א שעה, ס'איז נישט דא קיין שום פיס אינוואלווד אין די זיבן דאלער, ס'מיינט די זיבן דאלער איז זיבן דאלער. מענטשן זאלן נישט מיינען חלילה וחס אז ער נעמט עדווענטעדזש פון די חברה, פארקערט, ווייל אין זייערע פלעצער ווי זיי וואוינען איז דאס אסאך געלט און זיי קענען לעבן אויף דעם און זיי זענען זייער העפי. יא, ס'איז פשוט א גוטע טריק, ס'איז א מורא'דיגע גוטע טריק און ס'איז א מורא'דיגע זאך אז מענטשן קענען עס טון דא, צו העלפן מענטשן דא. און אז דו קענסט מאכן געלט אין די ניו יארק מארקעט און דו קענסט צאלן אין די פיליפינס זיבן דאלער א שעה איז א מורא'דיגע זאך. זיי טוען זיי טוען אזוי, זיי טוען אינדוסטריס אזוי ווי קאסטומער סערוויס, בוק קיפינג, ס'איז א מורא'דיגע גוטע זאך דאס, ארכיטעקט, פאטא עדיטינג, ווידעא עדיטינג, ווידעא עדיטינג, ארכיטעקט, עמעזאן ליסטע, זייער אינטערעסאנט, און מעני מעני מאר, וואו. דו קענסט סעיוון אפ טו עיטי פערסענט, עיטי ניינטי פערסענט פון דיין פעיראל. רוף זיי אויף עיט פאר פייוו סיקס עיט טו זירא ניין ניין זירא, און יעצט צוריק צו די עפיסאוד. ווען מען רעדט וועגן מוסדות, איינע פון די זאכן וואס כ'האב היינט אויסגעפונען, וויטש איז פעסינעיטינג געווען פאר מיך, אז כ'האב אפילו נישט געוואוסט אז ביסט געווען אינוואלווד און דו טוסט אין דעם, וואס איך האב געוואוסט מיט דו ביסט אינוואלווד אין קשר נפשי און אזעלכע זאכן, און שלום בית, באט איי דידנט נאו ביסט געווען ביסט אינוואלווד אין א מיידל סקול? יא, אינוואלווד? וואס הייסט בנות ניו יארק? אזוי הייסט די מיידל סקול בנות ניו יארק, כ'האב נישט געהאט קיין אהנונג, איך ווייס נישט. ר' שלמה מיט זיין ווייב פירן א סקול און איך קען מעיד זיין. וואס דו פירסט א עקשועל סקול? כ'וועל דיר פארציילן, כ'האב א א טאכטער, נו? ברוך השם, א זיסע טאכטער. זי איז געווען אין סקול אלע יארן געהעריג. זי איז געווען אריין אין היי סקול, האט זי עפעס נישט אזוי. נישט געקליקט. נישט געקליקט, ס'האט נישט געטויגט. וואס טוט מען מיט א אינגע מיידל, פופצן יעריגע מיידל, ווי לייגט מען אריין א קינד? בין איך געגאנגען גוגלן ס'איז עפעס א מוסד אין ארץ ישראל, און אינדרויסן פון ירושלים ערגעץ איז דא א סקול פאר פאר מיידלעך וואס. וואס האלטן נישט ביים ביים זיין א גאנצע טאג און די סיסטעם איז נישט געמאכט געווארן פאר זיי. איך בין אהין געפארן דארטן, איך האב זיי אהין געטראגן. ממון ודמים אפגעספענדט דארטן צייט אפאר חדשים, ברוך השם זי איז גראדע מצליח און אביסל דארט געווען. און די סקול האט זיך צוגעמאכט, עס איז געקומען פורים זענען אלע אהיימגעקומען קיין ניו יארק, זיי האבן געזאגט נאך פסח עפענט זיך נישט צוריק אויף די סקול, וואס טוט מען? וואו. איבערגעדרייט א וועלט. א רעגולער סיסטעם האט זי נישט געוואלט אריינגיין אין. און זי איז שוין געווען עקספאוזט צו אסאך זאכן, צו צו יו נאו, צו געוויסע טעקנאלעדזשיס און זאכן. און סקולס פאר גאר שוואכע, פאר מיידלעך וואס זענען וואס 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 גייען דורך צו דעפרעסיוו זאכן, צו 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 דראגס, צו אלע די אלע מיני זאכן. איז איז אויך צו ווייט, סאו וואס טוט מען? כ'האב איבערגעדרייט א וועלט, ס'נישט דא אין ערגעץ, האב איך געעפנט א סקול. בין איך געגאנגען, איך געדענק איך האב געזעצן מיט מיין ווייב אהין צוריק א וואך צוויי וואכן, איך רעד מיט נאך מענטשן נאך, און איך קען דיך, איך ארבעט דאך קשר נפשי, איך מיין איך, זיי גייען מיר גראדע די וואך שבת אויכעט, איך רעד ביי אלע קשר נפשי שבתים רעד איך. און איך דיל דאך מיט דעם, איך דיל דאך שוין מיט דעם מיינע קינדער שוין יארן יארן לאנג, געדענקסט אונז האבן גערעדט לעצטנס האבן גערעדט וועגן ביי בערי וועבער'ס ישיבה האב איך געהאט בחורים, אה יא יא און שור. איך טרעין עלטערן ווי אזוי צו דילן מיט דעם מיינע קינדער אנשטאטס מען זאל מען זאל האלטן די קשר, זאל זיין די קשר של קיימא, די קשר נפשי, ווי עס דארף צו זיין, זיין דביקות צווישן די טאטע און די קינד, די מאמע און די קינדער, לדבקה בו ריגארדלעס, אפילו אפילו דו ביסט א שוואכע איד. יעצט. די אייבערשטער האט מיך אנגעכאפט און ער האט מיר געזאגט שלומי דו גייסט עפענען א מוסד, און דאס האב איך געטון, איך בין געגאנגען איך האב אנגעהויבן צו איך האב ארויס אויפגעשריבן מיין ווייב האט אויפגעטייפט א שיינע זאך מען זאל פארשטיין אז ס'איז נישט די רעגולער היי סקול ס'איז אביסל אנדערש אזוי ווי בדרך רמז, צווישן די איך האב עס שורות. ארויפגעלייגט אויף צווישן די שורות, איך האב עס ארויפגעלייגט אויף מיין סטעטוס, און מיין סטעטוס ברוך השם טויזענטער מענטשן זעען עס, און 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 מיטאמאל זעה איך. איך האב געזען ס'איז ביי מיין טאטע'ס שפיטאל, מיין טאטע איז זייער קראנק די לעצטע יאר, ער דארף א ישועה, חיים דוד בר ליבא, חיים דוד בר ליבא, רפואה שלימה, קיצור געזעצן דארט ביים בעט און איך האב, כ'האב, אמן, און וויטין א פיו מינוטס, וואן טו, אונז האבן געהאט ביז אפאר טעג איבער 150 אינקווייעריס. Wow! דו רעדסט אינמיטן די יאר? אינמיטן די יאר! מענטשן וואס האבן א טאכטער אינדערהיים וואס איז נישט אין סקול, וואס איז, וואס איז. אויף א גרינעם דינסטאג. אויף א גרינעם דינסטאג. סאו וואס איז געשען איז, איך און מיין ווייב אונז האבן אויפגעסעט שנעל א אפיס אין מיין הויז, כ'האב עס אין די גאראדזש, מ'האט אוועקגעשטעלט טישן מיט, מ'האט אנגעהויבן צו נעמען דזשאסט פאון קאלס, אקעי רוב פאון קאלס אויפן טעלעפאן האב איך שוין געוואוסט אדער צו יונג אדער צו אלט, אדער די קינד איז יעצט ארויס פון סקול בלאנגט נישט אין די סקול ווייל דא גיי איך מאכן א סקול פאר מיידלעך וואס זענען די צניעות איז אנדערש און כדומה. וועלכע עידזשעס רעדט מען? היי סקול, פיפטין סיקסטין סעווענטין, ענד אנבעליוועבל וואס איז געווען דא. איך האב געזעצן, איך האב געהאט א פלאן, איך האב אראפגעשריבן א פלאן וויאזוי איך וויל די מוסד זאל גיין, וואס מען טוט יא וואס מען טוט נישט, מינימום תקנות, אבער די צוויי דריי תקנות מוז זיין, טאמער נישט פאלט עס צוזאמען. ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס. איך האב עס מסדר געווען, יא, דו האסט דאך אסאך עקספיריענס, יא. האב איך עס גענוצט דא, און ברוך השם מיין ווייב איז זייער זייער עדווענסד אויכעט, אדער פארקערט, אדער איך בין אויך, זי איז, סאו ווי ווארקד אוט א ביוטיפול קוריקולום מיט א סיסטעם, און. און מיר געגאנגען זוכן א פלאץ, זיך איבערגעדרייט א וועלט, איך דארף דאך האבן אזויפיל געלט, איך האב ס'האט געהאט סייעתא דשמיא, ממש, ס'האט געזוכט, ס'האט א ריזיגע הויז ארויסגענומען אין מאנסי, ס'האט א פול, דו ביסט דארט געווען? איך בין געווען דארטן, יא, יום כיפור. א בעק יארד, קומען און גיין, הערליך שיין. בעדרומס, איך האב געזאגט איין זאך, איך מאך די סקול, די מיידלעך דארפן שלאפן ביי אונז. אזוי, זיי זענען דא, זיי גייען נישט, זיי דרייען זיך נישט, זיי בלייבן די פלאץ. נישט אין די גאסן. נישט אין די גאסן. אזוי ווי א ישיבה קטנה, מען גייט אוועק פאר א גאנצע וואך, מען קומט צוריק שבת. זייער סמארט, זייער סמארט. עלטערן האבן געוואלט איך זאל עס מאכן שבת. איז נישט דא אזא מציאות? ס'איז נישט דא אזא אין די לעוול, ס'איז דא פאר מיידלעך זענען גאר גאר גאר. אין ארץ ישראל אדער? אדער אויך דא, פאר מיידלעך זענען ממש ווי מ'זאגט. ס'איז זייער חשוב, זייער חשוב. סאו מ'האט אוועקגעשטעלט א זאך, יעצט אונז גייען מיר יעצט אריין די ניינטע חודש שוין ברוך השם, כ'מיין אזוי יא, די ניינטע חודש. ס'איז שוין אריין און ארויס מיידלעך, ס'איז נישט אלעס, דאס איז נישט קיין, ס'איז אפען א גאנץ יאר, פשט איך גיי נישט לויט די סקול יער, ס'איז אפען א גאנץ, דאס זענען קינדער וואס יעדע מינוט וואס זענען אינדערהיים די עלטערן, ס'איז וועגן די אנדערע קינדער אינדערהיים און וועגן דאס, ס'איז דאך. זיי דארפן, זיי דארפן עקסטער ליבשאפט און דארטן געבט מען עס פאר זיי אין א וועג וואס. סאו וואס מ'האט געטון איז, איך האב, יא, איך האב יעדן טאג א שעה צייט וואס הייסט די טינקינג קלעס, מיר האבן א משל, אנשטאט זאגן השקפה. התבודדות. טינקינג קלעס. ניין ניין ניין. השקפה איז א זאך וואס קען זיי טריגערן. טריגערן, דו גייסט מיך אויסלערנען אידישקייט דא. יא יא יא. ניין, טינקינג קלעס. סאו די טינקינג קלעס איז יעדן טאג פאר א שעה. רוב טעג ציט זיך עס אריין. דאס זענען מיידלעך וואס זענען אויף זייער פאון א גאנצן טאג אדער כ'ווייס נישט וואס זיי טוען. און מיטאמאל זיי זיצן דארטן און זיי קענען פרעגן וועלכע קשיא דו ווילסט. דו רעדסט וועגן אידישקייט, השקפה. עני קוועשאן דו ווילסט. סאו איך געב זייער אסאך און נאכדעם ברענג איך אריין, איך טריי אריינצוברענגען אינטערעסאנטע מענטשן צו מאכן אינטערעסטינג טאפיקס און זאכן, ענד יו וויל בי סורפרייזד די קשיות וואס זיי פרעגן דאך אזוי תמימות'דיג, אזוי שיין, אזוי איידל, אזוי, זיי ווילן באמת וויסן, ווייסט איך, זיי זענען פשוט אין פעין. די מיידלעך קומען צוריק זונטאג, זיי טאנצן דארטן. יעדע זונטאג, פרייטאג וויינען זיי ווען זיי גייען אהיים, זיי ווילן איך זאל מאכן שבתים, עווענטשעלי גיי איך מאכן שבת, דאס. פיינענשעלי איז עס צו א גרויסע אונטערנעמונג פאר מיך צו נעמען שבת אויך. די הויז, די עלעקטריסיטי, די. און איך גלייב נאך די עפיסאוד גייען זיין אסאך מער מענטשן וואס גייען אריינשיקן ריקוועסטס, סאו וויאזוי ארבעט דאס פיינענשעלי? כ'וועל דיר זאגן. איך האב א גרעסערע, איך האב נאך א קשיא נאך זיין קשיא. וויאזוי פיטסטו דאס אריין אין דיין סקעדזשול? אקעי באט דאס וועלן מיר רעדן נאכדעם, דאס וועלן מיר רעדן נאכדעם. מ'האט א ברירה? מ'טוט וואס מ'האט צו טון צו ראטעווען אייגענע טאכטער. סאו בעסיקלי וויאזוי פיינענס איך עס? איך בין זייער עקספענסיוו, די פלאץ איז זייער זייער עקספענסיוו, עס קאסט מיר אפאר טויזענט דאלער א חודש פון די עלטערן, און וואס איך האב געטון איז נאך א זאך, איך האב געוואוסט אז איך גיי נישט קענען, איך גיי דארפן פאנדרעיזן אן טאפ פון די אלע, איך בין געווארן א פאנדרעיזער, פשוט געווארן א פאנדרעיזער, ס'איז נישט מיין נעיטשער, איך האב געטון זייער אסאך זאכן אין מיין לעבן ברוך השם, איך פלאן צו טון נאך א מיליאן מאל מער, השם געב מיך כח, אבער פאנדרעיזן איז נישט איינע זאך וואס איך האב ליב, ס'איז אפעסיט מיין נעיטשער, איך. איך מיין דאס איז די גרעסטע זאך די אייבערשטער האט געוואלט פון מיר, איך לויף ארום שאפן געלט, יעצט וואס האב איך אפגעמאכט מיט די עלטערן? די סקול איז פיר וואכן, יעדע פיר וואכן דארפסטו נאכאמאל רעדזשיסטערן, ס'איז א פיר וואכן פראגרעם, אזוי ווייס איך איך ווער באצאלט, דו צאלסט מיך יעדע פיר וואכן, צאלסטו מיך פאראויס פאר די פיר וואכן פאראויס. ווילסט נאכאמאל גיין אין סקול נאך פיר וואכן? ס'איז א נייע סקול יעדע פיר וואכן כאילו, און כ'האב געמאכט נאך א זאך, איך האב רעדזשיסטרעישאן פארמס פאר די עלטערן, רעדזשיסטרעישאן פארם פאר די מיידלעך, יעדע מיידל שרייבט זיך אליינס אריין, די עלטערן שרייבן זיך איין, זיי נעמען רעספאנסיביליטי פאר געוויסע זאכן, אויב איך האב א פראבלעם מיט די מיידל קען איך זיי רופן אזא מין זאך, פיינענשעלי די מיידל קומט, ס'נישט דא קיין איין מיידל וואס קען שטעלן זיך אויף פראנט פון די שאלות אזוי זיס. איך האב געזען די איך האב געזען די קאנטראקט, משוגע צו ווערן. מיט אזא ווארעמקייט, מיט אזא קלארקייט, די מיידלעך, מיין ווייב זיצט מיט יעדע מיידל, זי נעמט זיי אריין, דו יו וואנא קאם אדער מען צווינגט דיך? די איינציגסטע מענדעטארי, אמת'דיגע מענדעטארי קלעס וואס מוז דזשוינען איז די טינקינג קלעס. מיין גאול איז, איך וויל כאטש עפעס אויפטון, א מיידל דא א גאנצע חודש. פרינציפלס. האט זי, האט זי 25 שעה פון השקפה. דו ווייסט ווי פאוערפול דאס איז? הלוואי וואלט רעגולער מיידלעך באקומען אזויפיל די בחורים. דאס איז נאך זיצן צוויי. און א גאנצע טאג האבן זיי פאן, אבער ס'גייט אריין, ס'גייט אריין. מ'האט גערעדט וועגן לשון הרע צוויי טעג צוריק. מיידלעך האב איך געזען, דו ווייסט, עניטינג. וואו. סאו, מאך איך יעדע פיר וואכן, די מיידלעך סיינען זייער קאנטרעקט. איך וויל נישט זאגן אויף די מייק דא, אפאר זאכן וואס זיי דארפן זיך אונטערנעמען, דריי פיר זאכן. און יעדע פיר וואכן זיי קומען צוריק, זיי דארפן ברענגען זייער געסיינטע צעטל צו טאטע, און איינער פון די סטעף מעמבערס זעצט זיך אוועק מיט יעדעם צו טיילן זיך, די אנדערע, איך מיין זיי צוויי, איך טו עס נישט, און צוזאמען מיט די מיידלעך, און זיי סיינען א קאנטראקט פאר די נעקסט פיר וואכן נעם איך אונטער די פאר זאכן וואס מען בעט. און ס'איז נישט איזי, אבער זיי ווילן עס טון. זיי לאוון די פלאץ. זיי ווילן עס טון. איך טראכט יעצט פארוואס האט מען עס נישט אין די רעגולער מוסדות? ס'קען נישט ארבעטן פאר די רעגולער. ס'קען נישט ארבעטן ביי רעגולער מוסדות. ס'דא מענטשן וואס דארפן עס נישט האבן פשוט. ס'דא אזא מענטש וואס ניין זיי דארפן דורכפארן די סיסטעם און פארטיג. ביי בחורים טאמער מאכסטו אזאנס גייט. די בחור זיך נישט איינשרייבן. פונקט פארקערט. ס'גייט נישט זיין קיין בחורים אין די געהעריגע מוסדות. אה, זאג זאלן אלע גיין צו די מוסדות. סאו וואס איז א חילוק וואס די פראבלעם דעמאלטס? יא פארוואס יעדער טוט עס נישט? באוויסטע קוועסטשען. אזוי האבן מיר אונז עס איינגעפירט און ברוך השם ממשיכים ווייטער. די מיידלעך קאכן. ס'דא א קעכער. ס'דא א קעכער. וואס זיי קאכן אליינס. וואס זיי זענען דארטן, זיי העלפן. די מיידלעך זענען דארטן. ס'דא מיידלעך וואס דזשוינען. אונז האמיר א GED קלעס, היי סקול דיפלאמע קלעס. כ'האב א פרוי וואס קומט צוויי שעה יעדן טאג. אנליין, און און וועלכע מיידל שרייבט זיך איין, באקומט באקומט קרעדיטס, באקומט קרעדיטס, זיי קענען עס נוצן, זייער זייער קלוג. נאר ווער ס'וויל, אנדערע מיידלעך ווילן האבן פאן, געזונטערהייט, סאו אונז שטעלן מיר צו אלעס, אדער דזשוינסטו עס אדער אונז דארף מען האלטן אין איין. יעצט וויל איך צוריק גיין צו זיין קוועשן איז, ווי אזוי וויפיל צייט נעמט עס אויף פון דיין טאג, און יו נאו ווי אזוי האסטו בכלל די צייט? איך קען דיר זאגן עפעס, אז זייט איך האב עס געעפנט, קענסט אפילו הערן מיין וואויס, איך שלאף סאך ווייניגער א נאכט. ענד אין ענגליש דעי סעי איף יו וואנט טו געט סאמטינג דאן גיוו איט טו א ביזי פערסאן. ווייל ווייל איך בין שוין געטרעינט מיין ברעין לויפט אזוי יו נאו איך וואטעווער כ'האב צוויי סעלפאונס פיר וואטסעפפס כ'האב א סעקרעטערי ווער נאט יו נאו דו ווייסט איך בין אינוואלווד אין אנדערע ארגאניזעישאנס און זאכן איי לערנד און אין די סקול אליינס איך בין נישט דארט איך בין דארט א שעה א טאג אויף די טעג וואס איך בין דארט למשל היינט בין איך נישט געווען ס'איז געווען א צווייטער באט ווען איך בין דארט בין איך דא די שעה און איך גיי איך איך בין נישט אין די סקול איך בין אין די אפיס איך רעד מיט די עלטערן. דעלעגעישן. דעלעגעישן מיט דעם זאך איך האב נישט פון די מיידלעך ס'איז דא דארטן א סטעף ברוך השם צוזאמען איבערנאכט צוויי מיידלעך שלאפן מיט זיי צוויי סטעף מעמבערס ביינאכט צוזאמען א א א א א מארנינג מאדער ווי רופט מען זיי? א אם הבית רופט מען עס, א מידדעי מאדער און א נייט מאדער, נאכדעם דא א אקטיוויטי דירעקטאר. א מורא'דיגע אויפקום דאס. באט באט איך וויל דיר זאגן און איך זאג עס דא, מיט די אייבערשטנ'ס הילף, מיט די אייבערשטנ'ס הילף איך קען מצליח זיין, מיין גאול איז צו קריעטן נאך צען אזאנע הייזער. איך האלט, איך ס'פיט נישט אריין מער ווי צוואנציג פער הויז, איך האב א שיינע ריזיגע הויז אויסגעדינגען, איך וויל נאך, איך האב נאך, אם ירצה השם. איך גיי מאכן נאך אזאנע הייזעלעך, איך דארף פאר יעדע הויז דארף איך האבן אנצוהייבן אזוי ווי איך האב דא דארפסט האבן א רעזארט בעיסיקלי. באט באט בעז השם, דאס דארף זיין, ס'קען נישט זיין מער ווי צוואנציג, דרייסיג מיידלעך מעקס אין די. יא אבער דארפסט א רעזארט מיט אלע הייזער, נישט איין רעזארט. ניין, יעדע אנדערע געגנט, אנדערע סטעף, אנדערע מיידלעך און אנדערע און אנדערע לעוועלס, לאמיר זאגן דא איז עלטערע דא איז יונגערע, מיין גאול איז צו מאכן נאך צען אזאנע. די אייבערשטער העלפן אז דו זאלסט עס קענען טון, עס זאל זיין גרינג פאר דיך. ס'עסט מיך אויף, איך מיין צו זאגן ס'עסט מיך נישט אויף, אן קיין פעין. ס'געבט חיות און מח. באט ס'איז פיינענשעלי זייער זייער סטרעסינג, און לעצטע וואך איז פונקט איין סטעף מעמבער נישט געקענט זיין, כ'האב געדארפט יעדן טאג געדארפט רופן משוגע מאכן וואלונטירס צו קומען, יו נאו מ'קען זיי נישט לאזן, מ'קען זיי נישט לאזן ס'דארף א גאנצע צייט דארט זיין אפאר חברה א גאנצע צייט, ס'דארף זיין. אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט און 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 ס'האט מיר געגעבן אזא שאקל אין די ביינער, ווען דו האסט געזאגט וואס טוט נישט א טאטע פאר א קינד. פששש פאר א טאכטער. סאו דער אייבערשטער זאל דיר העלפן און איך זאג דיר עס באמת פון טיפן הארצן אז. די נחת וואס דו וועסט זען פון די מוסד איז ווען דיין טאכטער וועט זיין דארטן. א טיטשער אין דעם מוסד. אמן. און אלע פון זיי זאלן מצליח זיין. אמן. און אלע זאלן מצליח זיין. אמן. קען נישט זיין בעסער דאס איז. יעצט וויל איך גיין צו די נעקסטע טאפיק, חוץ אויב דו ווילסט נאך רעדן וועגן דעם. איך האב געהאט א קאנווערסעישאן מיט דיך ווען ביסט געווען שבת, א זייער פעסינעיטינג קאנווערסעישאן. ווי זענט עטץ געווען? יא, איך האב געוואלט פרעגן ווי. וואו? ווילסט איך זאל רעדן? יא? אונז זענען געווען ביי שבתון צוזאמען. שבתון, איך בין אויך אינוואלווד אין זאכן. ביסט אינוואלווד אין זאכן? יא. אקעי. נישט קשר נפשי. וויאזוי פיטסטו אריין דיין סקעדזשול? וואס? וויאזוי פיטסטו אריין דיין ביזי סקעדזשול? דאס איז מיין ביזי סקעדזשול, ווען נישט בין איך נישט אזוי ביזי. אה אקעי אקעי. יא. וויאזוי הייסט עס? סאו אונז האבן געהאט גערעדט אז ס'איז דא, די אייבערשטער'ס וועלט איז אזוי דיטעילד און אזוי אינטערעסאנט, אונז זעמיר אריינגעגאנגען אין די נעיטשער וויאזוי זאכן געשעהן, איינע פון די זאכן איז זאגסטו מיך גיי קוק אריין אין מאשרומס, און דו האסט מיך אריינגעטראגן אין א ריסערטש וואס איך ווייס איי דאנט נאו. איך זאג נישט גארנישט, איך גיי זיין שטיל פאר די עפיסאד, פאר די פארט. איך ווייס נישט ווי סאך זאכן איך בין געגאנגען ריסערטש אזוי ווי דעם, סאו איך האלט ס'איז א זייער אינטערעסאנטע טאפיק, ס'איז עפעס וואס די רמב"ם זאגט אויב דו ווילסט ברענגען איינער קלאוסער צו די אייבערשטער, מאך אינוואלוו אים אריין אין נעיטשער ער זאל זעהן נעיטשער, ווען דו ווייזט אים וואס נעיטשער איז, באקומט גלייבט ער מער אין די אייבערשטער און אזוי יו נאו ברענגסטו אים קלאוסער, סאו איך האלט דאס איז זייער א פעסינעיטינג טאפיק און ס'גייט נישט זיין קיינער וואס גייט רעדן וועגן דעם, איך האלט ס'איז זייער אינטרעסטינג וויאזוי יו נאו דו קענסט אזוי סאך אינפארמעישן אזוי סאך רענדאם אנדערע זאכן פון סייענס. כ'האב א קוועשאן, איך וויל פארשטיין וואס דו רעדסט וועגן אבער. איך אויך. יא, אבער ניין, איך ווייס, אבער איך האב א עקשועל קוועשאן וואס איך פאלאו אפ מיט א זאך וואס ער האט מיך אמאל געזאגט. אויך מאשרומס? יא, דאס בעיסיקלי, דו רעדסט פון פאנגוס אויף די ביי די זאכן? ס'האט א איך קום די צוריק פעמילי יעצט פון דעם? אריין מיט ארום. ווייל דאס גייט אלעס איז קאנעקטעד, נעיטשער. האסט געזען וויאזוי דא גייט? ער רעדט פון מאשרומס נאכדעם רעדט ער פון פאנגוס. ניין ניין ניין, איך רעד פון די גרין, בקיצור די גרין זאך אויף די ביימער, איך האב אמאל געפרעגט, זאגט ער אלעס איז קאנעקטעד, ער זאגט נעיטשער, מען דארף אריינלייגען אין נעיטשער, אלעס איז קאנעקטעד, אז די גרינע זאך דא, בעצם איז עס מאשרומס יא, איז קאנעקטעד מיט איינס וואס איז וויפיל מייל אוועק האסטו געזאגט? זעכצן מייל בערך. זעכצן מייל, עס איז עקשעלי קאנעקטעד מיט דעם. סאו כ'האב נישט פארשטאנען דאס אבער ער האט מיר מסביר געווען ס'דא א מורא'דיגע זאך אין דעם. אקעי גיי אה, סאו ער האט אויך גערעדט צו דיך וועגן דעם. יא, גיי ווייטער. ווייל איך בין ביי זיין הויז און ער האט געהאט אויף זיין בוים א אינטערעסאנטע. אינטערעסאנטע גרינע זאך. זאל שוין מאכן אן אפוינטמענט. אה אקעי. נו. לאמיר הערן, לאמיר הערן, איך וויל הערן, נו. קודם א כלל גדול, א נאר קוקט אויף נעיטשער און ער זעט ס'איז נישטא קיין באשעפער. א חכם זעט אז דער באשעפער באהאלט זיך אין נעיטשער. א נאר מיינט נעיטשער איז נעיטשער, דא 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 ס'איז גארנישט דא. וואס הייסט א בוים לייגט אריין א קערנדל וואקסט ארויס א בוים, וואס איז די גרויסע זאך? ער וועט דיך קומען מיט סייענס מסביר זיין. א חכם זעט אין דעם אלוקות און זעט די זאך. סאו איך בין א תלמיד, א גרויסע תלמיד, א יוזש תלמיד פון. אויב איך קען מיך פאררופן א תלמיד פון ר' אביגדור מילער, אויפגעוואקסן אין א שטוב ווי מיין טאטע האט אלע יארן זיך געווייקט אין ר' אביגדור, ער האט מיך גענומען צו זיין שיעורים, און ר' אביגדור אבוויעסלי רעדט וועגן דעם זייער אסאך, און טאקע וועגן די רמב"ם, וועגן די רמח"ל, און וועגן אנדערע ספרים, זייער ביזי צו זען צו זען די גרויסקייט פון די באשעפער אין נעיטשער וואס ער האט אריינגעלייגט, און טאקע וועגן דעם האט ער עס אריינגעלייגט, כדי מען זאל זיך וועלן קאנעקטן, אזוי ווי מען זעט א ארטיסט, יא, איך גיי אהיים גיין היינט ביינאכט, שוין צו שפעט, כ'זאג פאר מיינע קינדער מארגן צופרי, אז דו ווייסט איך האב נעכטן געזעצט אויף איין טיש מיט מיט חילא פאזען. מיינע קינדער, מיינע צען יעריגע אינגלעך גייען זיין wow! דו האסט גערעדט צו אים? פארוואס? ווייל ביי זיי איז ער א זאך, זיי זעען זיינע, זיי זעען אים זינגען. דו האסט געזעצן מיט מיט גערשי שווארץ? טאקע אזוי, זיי גייען, פארוואס? דער סטודיאו מענטש! דער סטודיאו מענטש! דו ביסט געזעצן מיט פיני רב די פון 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 לעיטעסט טאלקס? און דו ברענגסט אריין די אלע חברה, הערסט? סאו וואס איז פשט דערפון? וואס איז די awe? וואס איז די awe? די עקסייטמענט? אז אונז צוויי קען מען זעהן סתם אזוי, ביי דיר דארף מען אויפסיינען אויף לעיטעסט טאלק פלאס. גראדע, גראדע, לעיטלי בין איך געווארן גערופן צו אסאך פלעצער רעדן, יו נאו, ישיבה זאכן, מ'האט מיך אנגעהויבן רופן, איך, איך זאג אייביג, האלא, וואס ווילסטו פון מיך? איך בין נישט קיין, איך בין פלעין א מענטש וואס זיצט אויף א פאדקעסט און פרעגט א מענטש קוועשאנס, דעטס איט. איך, וואס קוואליפייט מיך צו לאזן רעדן? זעהט אויס אז דו דארפסט האלטן פון זיך אביסל מער און דו ביסט טאקע מער. ניין, איך זאג יעדעם, איך בין נישט קיין סעלעבערטי, איך בין נישט קיין בעל דרשן, איך בין גארנישט. אקעי, וואס איז די ווארט סעלעבערטי? פארוואס מאכט א קינד עקסייטעד ווען ער זעהט איינער וואס קען זינגען, איינער וואס קען ארט? פארוואס? ווייל בעצם אונז ווערן מיר עקסייטעד פון חכמה. פון א טאלאנט איז א מין חכמה, א מין א זאך וואס א מענטש קען טון וואס איך קען נישט טון. סאו וויל איך מיך קאנעקטן, די אייבערשטער האט אריינגעלייגט א זאך אין א מענטש'ס נעיטשער, ער וויל זיין קאנעקטעד מיט דעם ארטיסט. מ'זעט אין די גוי'שע וועלט אויך זיי רעדן אה! וואס ווערסטו עקסייטעד? איך דענק ווען אונז זענען געווען א קינד אונז האבן אראפגעוואקט די דרייצנטע עוועניו, און מ'האט געזען מרדכי בן דוד, האסטו געזען? האסטו געזען? יענע יארן מרדכי איז געווען. וואס איז? מרדכי דער איינער אונטער דעם האט דאך יעצט געענדיגט ש"ס, איך זאג שוין ר' מרדכי נישט, איך מיין צו זאגן, וואס איז? א טאלאנט, א חכמה, א זאך מאכט א מענטש עקסייטעד און דו ווילסט האבן א שייכות מיט אים. יעדער וויל האבן א שייכות מיט אים. איך זע, זייט מיין טערטי סעקאנדס, די אויך, עניבאדי וואס איז א טוט אביסל, וואס איז, וואס זיין פנים איז אין קעמרעס אסאך, א מענטש שטעלט דיך אפ, מענטשן קומען צו, אה, דו ביסט דער, יא. באט דאס קוואליפייט מיך צו געבן דרשות? דאס קוואליפייט מיך צו געבן דרשות פאר ישיבות? פארוואס נישט? פארוואס נישט? פארוואס יא? פארוואס זאל איך זיין דער וואס זאל געבן דרשות? איך וועל דיר ענטפערן. מענטשן האבן ליב איינער וואס האט אסאך נאלעדזש. אקעי. אקעי? די בחורים אין ישיבות ווייסן זייער סיסטעם, מ'לערנט גמרא דאס, זיי זוכן סאמטינג אוט אוו די באקס א ליטל ביט. און זיי זעען דו האלטסט מיט טויזענטער שמועסן מיט זאכן, האסט אסאך צו פארקויפן. זיי ווילן. פנחס רב, קומט צו ישיבה, מ'גייט רעדן היינט, מ'גייט מ'גייט מיט פיני רב, אלע קומען, לעיטעסט טאלקס קומט! הונדערטער בחורים רופן זיך אן, אפילו פון נישט פון יענע ישיבה, יענע נאכט זיי קומען הערן עס. באט איך בין נאך אלץ נישט דא. נעם עס, נעם עס. וואס, איך זאל זאגן יא שור איך נעם עס אן? יא! אוודאי! פארוואס נישט גיין? דו געסט זיי חיות און דו טוסט עס, ווייסטו? יא. צדיק, די גאנצע, די גאנצע. ס'איז א יוזש דיפרענס. וואס האבן מיר געשמועסט פריער? נו. וואס איז פשט פון דעם פאדקעסט? ענטערטעינמענט. וואס מיינט דאס? דאס איז עקזעקטלי וואס זיי דארפן. באט דאס איז דא אין א רום. רייט, באט דאס איז דא אין א רום, מ'שמועסט מ'פארברענגט, גיין לייוו, רעדסטו פאר א אודיענס. דו ביסט לייוו יעצט. מיך האט א ישיבה גערופן אז איך זאל קומען רעדן פאר זיי. איך האב זיי געפרעגט ווי לאנג איך דארף צו רעדן, האט מען געזאגט מ'דאווענט מעריב צען צו צען, יו סטארט טאלקינג עט טען אקלאק, ביי עלעווען אקלאק יור אוט. און? ביסט געווען אוט ביי עלעווען אקלאק? טען או פייוו האב איך אנגעהויבן צו רעדן. כ'האב ארויסגעוואקט פון די ישיבה צוואנציג נאך דריי. יא. יא, און געענדיגט געשמועסט מיט א בחור אינדרויסן ביז פירער. און געשמועסט מיט א בחור. איך האב פונקטליך געהאט דאס אין סאטמאר אין שיעור ד' האב איך דאס געהאט. כ'האב געדארפט רעדן דארט א האלבע שעה, כ'האב גערעדט ביז אינדערפרי. דעטס עקזעקטלי איך האב עס אויך געהאט. אה, דארט אויכעט? שיעור ד'. ס'איז א נארמאלע זאך. איך האב געהאט אין די זומער האב איך עס געהאט אסאך, דאן האט מען שוין אויפגעהערט טעקסטן קאלן, כ'האב געהאט מענטשן זאגן קום אריבער, קעמפס, דאס. יא, פיל יור פעין. איך האב נישט, ווייסט איך מיין, איך דארף מיך, איך דארף האבן א סטראקשער, איך גיי רעדן אזוי און אזוי און אזוי און דעטס איט. איך וועל דיך, איך וועל דיך גיידן. יא? וואס זאלסט טון. עקשעלי איך וועל זאגן וואס זאלסט נישט טון. באט ס'איז געווען פאני, איך האב קיינמאל נישט געטראכט. דו ווייסט וואס איז טאקע די אפטייטש פון דאס ווארט סעלעבריטי? די ענגלישע ווארט ווייס איך נישט. סעלעבריטי. סעלעבריטי מיינט א מענטש וועם, ווער ס'איז פעימאס. רגע רגע. פעימאס אדער סעלעבריטי? כ'האב פונקט געסטראגלט, ווי זאגט מען סעלעבריטי אויף אידיש? ווער ס'ווייסט זאל לייגן א קאמענט. קאמענטס. מיט א סופער טענקס. צוריק צו דאס. פינף דאלער. ווען א מענטש קוקט אויף א סעלעבריטי איז דא צוויי זאכן וואס א מענטש, אדער גייט ער לייק wow! אדער גייט ער האסט געזען? ס'איז דא צוויי זאכן וואס ווען א מענטש קוקט אויף א סעלעבריטי קען געשען. אדער עדמייערט ער אים, אדער קוקט ער אים אראפ. דאס אידישע ווארט פון אראפקוקן יענעם איז וואס דו האסט געזאגט, ער איז דזשעלעס. יא. אקעי? סאו ס'איז דא זייער אסאך מאל וואס מען פילט זייער אנקאמפארטעבל ווען דו וואקסט אויפן גאס און דו זעסט ווי יענער גייט אזוי. ער איז עס. ער איז עס. דו טראכסט ביי דיר, וואס וואס איז יעצט די שמועס? וואס האט יענער די שמועס יעצט אין דיין. וואס זאגט ער? יא וואס וואס האט צוגעוואוינט ניין? סאו אנפאנג איז עס געווען. יא אנפאנג קען משוגע ווערן. די סעלעבריטי סטראגלט יעדן איינציגן מאל וואס ער וואקט ארויס אויפן גאס. ווייסט וואס איך טראכט יעדע מאל ס'געשעט אזעלכע זאכן? אבוויעסלי אונז אלע ווייסן וועגן דעם ביקאוז אונז זענען אימיון צו דעם. איך טראכט אמאל א מענטש וואס האט א יו נאו א הויכע מענטש יא דארף יעדע מאל זיך אראפבייגן ער גייט דורך א טיר, ער דארף, עני זאך וואס ער טוט, יא, ער קען נישט זיין צווישן מענטשן, ער שטייט אויף צופרי, וועלכע טשעלענדזש גיי איך יעצט דארפן דורכגיין? איינער וואס איז אביסל נידריגער, איך קען נישט ריטשן א קאונטער, איך קען נישט, א יונגל אפילו, יא, ער סטראגלט, ער, די קאונטער, יעדן טאג ווען זיי שטייען אויף טראכטן טראכטן, ווער גייט מיך אנקוקן ווען איך וואק מיט די קראטשעס? ווער גייט מיך אנקוקן ווען איך דארף ארויפוואקן די סטעפס? יא? ס'איז פעינפול. ס'ווערט פארט אוו לייף פאר די מענטש, ווייל די מענטש גייט דיך זאגן אז ביי מיך איז עס נארמאל, איך פיל, ס'דא א מענטש וואס קען היינט וואקן אויף די האנט, ער האט נישט קיין פיס, אבער ער טוט אלעס מיט די האנט. רייט. זען ווי ער וואקט און ער גייט און ער דזשאמפט ארויף, ער איז א טשעמפיאן אויף די האנט. איך דאנק די אייבערשטער. איך האב געזאגט אז א מענטש וואס איז זייער הויעך האט א מעלה און האט א חסרון. די מעלה איז אז ער קען זעהן נאטינג בלאקס אים ער קען אלעס זעהן. בירד איי וויו. יא. די חסרון איז אז ווען ס'רעגנט ווערט ער קודם נאס. יא דאס איז זייער גוט. בקיצור סא א מענטש וויל זיך קאנעקטן צו צו איינער וואס איז האט א חכמה א טאלאנט וואס ס'ליגט אין אים א זאך ווייל ער וויל האבן א קאנעקשאן צו דעם מענטש אזוי איז עס. יעצט די אייבערשטער האט אריינגעלייגט מורא'דיגע חכמות אין דער וועלט ער איז. אין ציור כאלקינו זאגט די גמרא אין צייר כאלקינו ס'איז נישטא אזא ארטיסט ווי אזא מעלער א ארטיסט ווי די רבונו של עולם אליינס כביכול פארוואס ווייל די אייבערשטער האט אריינגעלייגט חכמות על גבי חכמות אין יעדע זאך וואס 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 אויפן מענטש אויף די וועלט כדי wow איך וויל האבן א שייכות צו די צו די ארטיסט. א מענטש קען ליב האבן א ארטיסט אפילו האסט אים קיינמאל נישט געזען. האסט געהערט יענעמס מיוזיק, דו ביסט קאנעקטעד צו יענעם, ווען דו גייסט אים טרעפן, גייסטו, דו האסט שוין א פילינג פאר אים, דו ביסט שוין דא. זעלבע זאך איז ווען עס קומט צו קאנעקטן מיט רבונו של עולם איז אויך נישט נאר דורך ארט. ס'קומט דורך גרעטיטוד, דורך זיין, דורך מכיר טובה זיין. וואס הייסט מכיר טובה? ס'איז געווען א מענטש וואס האט וואס האט באקומען א קידני, ער האט געדארפט נעבעך גיין אויף דייאליסיס אסאך יארן, ענדליך געטראפן איינער האט געוואלט געבן די קידני, דער קידני דאונער האט קיינמאל נישט געוואלט אז ער זאל געוואר ווערן ווער האט עס אים געגעבן, סאו דער איד ווייסט נישט ווער איז זיין דאונער, זיין גאנץ לעבן, ער זאגט פאר יעדעם איינעם, עס איז א אמת'ע מעשה איך זאג, ער זאגט פאר יעדעם איינעם, דעם, איך האב אים ליב, איך וויל אים, איך וויל פארקויפן מיין הויז און עס אים געבן, איך וויל אים, איך וויל אים געבן אלעס אויף די וועלט, דער מענטש האט מיך געגעבן, יעדן טאג שטיי איך אויף צופרי, איך זע מיינע קינדער, איך זע מיין ווייב, איך זע מיינע אייניקלעך, איך בין א מענטש, איך בין, איי אוו דיס פערסאן, איך האב, איך האב ליב, און ער זינגט זיין פרעיזעס, ער גייט ארום, ער האט אים שוין געשריבן פאומס אן זיין נאמען. ס'דא דאנקען און לויבן, יא? דאנקען איז איי טענק יו, אין אדער ווארדס איי אוו יו, דעטס האו פיפל יא, און נאכדעם איז דא לויבן, לויבן מיינט אז איך רעד צו דיך וועגן אים גוט, איך לויב אים, איך זינג צו אים אדער איך זינג וועגן אים. סאו מ'זאגט ס'איז א גאנצע טענק יו השם מאוומענט האב איך זיי געזאגט אז מ'דארף יעצט גיין צו די נעקסטע מאוומענט אנהייבן צו לויבן די אייבערשטער, מ'דאנקט די אייבערשטער, יעדער איינער דאנקט שוין ברוך השם, יעצט דארף מען גיין צו לויבן, שרייב פאעטרי, שרייב פאעטרי, סאו דער מענטש האט אנגעהויבן צו שרייבן פאעטרי צו זיין קידני דאונער, ער ווייסט נישט ווער דער מענטש איז, און און ווען איך האב געהערט די זאך, איי וואס לייק, מיין קידני דאונער, דער רבונו של עולם, דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן א הארץ, ער האט מיר געגעבן א קידני, איך דארף אים נישט זען אים ליב צו האבן, איך דארף נישט, איך איך חלש, הללוקה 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 הוד השם הללוקה הללוקה הודו להשם מודים אנחנו, איך דאנק און לויב די רבונו של עולם א גאנצן טאג, ער איז מיין קידני דאונער, ער איז מיין אויער דאונער, ער איז מיין מויל דאונער. יו נאו. ס'דא מענטשן וואס דארפן צאלן ווייל סעווענטי פייוו סענטס פאר א פאטעיטא טשיפ בעג צו באקומען אקסידזשען, אונז באקומען עס פאר פרי. איז זאלסט וויסן מענטשן סאו צוריק אויף א קלענערע לעוועל, אמת יא, אויף א קלענערע לעוועל, מען האט א סערטען הכרת טובה פאר מענטשן וואס האבן טאלאנט. א נארמאלע געזונטע, א נישט געזונטע מענטש גייט דערנידערט, גייט דזשעלעס, א נארמאלע געזונטע מענטש קען איבערקומען זיין דזשעלעסי און זיך פרייען, ער איז מכיר טובה, איך בין מכיר טובה די מיוזיק אינדוסטרי, איי לאוו מיוזיק, יעצט ווען ענק. טוהן דאס נישט בין איך בין איך האב איך עס נישט. נישט נאר איך קוק ארויף אויף א מענטש אז די אייבערשטער האט אים געגעבן א טאלאנט איך וויל האבן א שייכות מיט אים און איך יו נאו איך וויל זאגן wow איך האב יו נאו איך קען אים און איך בין מכיר טובה. און כביכול דאס איז די זעלבע זאך וואס טוט צו רבונו של עולם סאו עני חכמה וואס ליגט אין די וועלט בין איך מכיר טובה די רבונו של עולם האט מיר געגעבן אזאנע ביוטיפול זאכן ער האט מיר געגעבן א עפל מיט א אראנדזש צוויי אנדערע קאלערס צוויי אנדערע טעקסטשערס צוויי אנדערע טעיסט אנדערע ווייטעמינס אנדערע שמעק איך זאל אלע פרוכטן וואלטן געקענט אויסקוקן ווי א פאטעיטע. און איך וואלט געדארפט עסן די פאטעיטע היינט ווייל דאס האט ווייטעמין עי און דאס האט ווייטעמין בי. די אייבערשטער האט יעדע זאך געמאכט אנדערש אז אונז זאל מיר ענדזשויען שהכל נהיה בדברו בורא פרי העץ. יעצט, ער האט ארויפגעברענגט מאשרומס. ס'איז א פאני זאך באט האסט עס ארויפגעברענגט. כ'האב פונקט פאר יענע שבת, איך האב אביסל שטודירט פארוואס ווען איך האב געהאט מיט מיין בעלז פאלסי, צוריק גיין פון אנהייב פון די גאנצע קאנווערסעישאן, איינע פון די זאכן ס'איז דא א איד אין די בית מדרש ווי איך דאווען שבת, און מיר קומען זאגן אז ער האט געהאט ליים, ליים, אפאר יאר צוריק, חוץ פון די מעדעצין וואס ער האט גענומען האט אים איינער געזאגט ער זאל נעמען א געוויסע מין מאשרום. וויאזוי הייסט די מאשרום? טורקי טעיל מאשרום. ס'זעט אויס ווי א טורקי, ס'איז אויף רוב ביימער, דו גייסט אין די מאונטענס, אויפגעשניטענע ביימער, זעסט די די ברוינע ס'האט אזאנע ליינס, נישט די וואס שטייט ווי א הויך א געהעריגע מאשרום, ס'איז ווי ס'וואקסט, דאס איז טורקי טעיל, ס'איז דא פון דעם מיליאנען, קענסט עס קויפן אין ווייטעמינס אין יעדע רעגולער סטאר. טורקי טעיל מאשרום. ס'איז א מורא'דיג געזונטע זאך פאר מיליאנען זאכן, פאר די קאפ, פאר די ברעין, פאר פאר ענערדזשי. דו יור ריסערטש, איטס אנבעליוועבל. סאו איינע פון די זאכן איז פאר די אימיון, מ'דארף האבן זייער א שטארקע אימיון סיסטעם צו דיעלן מיט די ליים. די איד וואס דאווענט אין בית מדרש ביי אונז, איז דא א מאדערן איד וואס זיין טאטע האט געהאט ליים דיזיס אפאר יאר צוריק, און ער איז געווען אין מעיאו קליניק, מעיאו קליניק איז די גרעסטע, נאך אלע מעדיקעישאנס האבן זיי אים אויך געגעבן טורקי טעיל. ווייל איך געב א זאג פאר זיין זון, זיין זון איז א גרויסע עושר וואוינט ביי אונז אין געגנט דארט אזא מאדערן אידל, איך האב גערעדט מיט אים, איך האב אים געזאגט אז ביסיידס די אנטיביאטיק איים טעיקינג טורקי טעיל. הי סעיס מיי פאדער העד די סעים סטארי און ער זאגט אז אפילו מעיאו קליניק. סאו וואס גייט פאר? אזוי ווי ס'איז דא א זאך ווי פרוכטן, יעדער קען זיך אויס מיט פרוכטן ווייל מ'עסט עס אלע דורות. און נאכדעם איז דא וועדזשטעבלס, און יעדער איינער ווייסט די חילוק צווישן א וועדזשטעבל און א פרוט. יא. ס'דא איינצעלע וואס מ'ווייסט נישט צו ס'איז א פרוט אדער א וועדזשטעבל. יא. למשל א טאמעיטא איז דא א פייט, ס'דא וואס זאגן ס'איז א טאקע פרוט. אזוי? יא. אויף טאמעיטאס? סאו יעצט איז דא פרוכטן און וועדזשטעבלס, באט אלע אנדערע ווייסן. אוואקאדא אויכעט. אוואקאדא איז א. מ'ווייסט נישט צו ס'איז א פרוכט. און וואס איז מיט די ברכה? אה די ברכה ווייסט מען ס'איז א בוים אדער ערד, אקעי ווייטער. פיין. יעצט איז דא נאך א פעלד. ס'איז דא. פאנגיי הייסט עס. פאנגיי וואס הייסט מאשרומס. מענטשהייט האט נישט אסאך דורכגעטון, געוויסע לענדער געוויסע פלעצער האט מען יא אביסל מער דורכגעטון אנדערע מאשרומס, אין עיזשען קאנטריס עסט מען שוין מאשרומס טויזענטער יארן, זיי עסן אלע מיני מאשרומס, און זיי ווייסן אזוי ווי יעדע פרוכט און וועדזשטעבל מען מאכט געוויסע ווייטעמינס פון פון די סקין פון א בלובערי, מאכט עס פון אלע מיני זאכן. בעריס ביי די וועי איז א אייגענע פעלד, ס'איז דא פרוכט און נאכדעם איז דא בעריס. רייט, ס'איז בעצם עקסטער אזוי ווי נאטס אויכעט יא, איז דא. איז דא מאשרומס, סאו מ'האט זיך שטארק אריינגעלייגט אין דעם יעצט, פארוואס? ווייל מאשרומס איז געווען אביסל שווערער צו שטודירן, ווייל מ'האט אייביג געוואוסט אז מענטשן זענען געשטארבן פון מאשרומס. מענטשן זענען פארלוירן אין וועלדער, געווען אלע דורות, ס'איז דא געוויסע מאשרומס מ'האט נישט געוואוסט, מ'האט עס געגעסן, פויזענעס. ס'איז דא פויזענעס מאשרומס און ממ, ס'איז פרוכטן. ס'האט געהייסן, ס'האט געהייסן, אין אונזערע צייטן יארן צוריק פלעגט מען עס, פלעגט מען עס רופן משוגענע שוואמען. משוגענע שוואמלעך, ווילדע שוואמלעך, יא, משוגענע שוועמלעך. יעצט, שוועמלעך איז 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 מאשרומס. מאשרומס. סאו ס'איז נישט געווען קיין. קיין ריסערטש אויף קיין זאך וועלכע איז יא גוט וועלכע איז נישט גוט, היינטיגע צייטן מאכט מען זייער זייער אסאך ריסערטש און מורא'דיג אסאך פון די מעדעסינס אינקלודינג בעיקר ענטי ווייראל מעדעסינס און אנדערע זאכן ליגט פון מאשרומס. ס'איז דא געוויסע מאשרומס וואס קען מאכן א אפעקט א מענטש זאל זיין אזוי ווי שיכור ווייסט איך. אזוי ווי אין יעדע זאך ס'איז אויך דא פירות וואס וואקסן אין יעדע וואלד וואס אויב דו עסט עס קען זיך עס מאכן אינטאקסיקעיטעד. אן טאפ פון מיין פאטעיטא קניש לייג איך מאשרום סאוס. ס'איז רעגולער מאשרום. אה, ס'ווענדט זיך וועלכע. סאו דאס ווייסט מען אז ס'איז גוט פאר פוד, פאר סעלעדס. סאו די ווייסע מאשרומס וואס מ'פארקויפט אין די סטאר דאס עסט מען שוין דורות און מ'ווייסט ס'איז גוט. היינטיגע צייטן האט מען האט מען שטודירט אזויפיל מער מאשרומס און נאכדעם האט מען אנגעהויבן צו זען איין מינוט וויאזוי וואקסן מאשרומס. ביי אונז אין הלכה מאכט מען א שהכל אויף מאשרומס. ווייל מ'האט אייביג געוואוסט מאשרומס איז אייביג געווען א שהכל ווייל מאשרום האט נישט קיין רוטס. א נייע זאך. האסט נישט געוואוסט? מ'האט אייביג געמאכט שהכל אויף היינט מ'מאכט א שהכל אויף מאשרומס. אז ס'האט נישט קיין רוטס. אבער היינט זעט מען גאר ס'האט יא א רוט. לויט די היינטיגע סייענס מ'זעט קלאר ס'האט רוטס, ס'איז זייער זייער דין, ס'איז וואסער וואס טאטשט זיך כאילו א פייכקייט, און די פייכקייט קען גיין אונטער די ערד מיילן ווייט, עס קומט ארויף נאך א מאשרום דארטן. ס'דא א גאנצע, ס'איז קאנעקטעד, ס'איז א גאנצע ווארלד ווייד וועב, אזוי ווי אזוי ווי א ספיידער מאכט א א וועב אונטער די ערד, ווי די גייסט, די גאנצע וועלט. איז דא פאנגיי וועבס. מיליאנען, טריליאנען. און יעדע מין מאשרום עסט עפעס אנדערש. אויף וואס וואקסט ער? וואס וואס ווי נעמט ער זיין נוטריענטס? ס'איז דא מאשרומס וואס יעדעם וואס איז א טויטע בוים וואקסט אלע מינע, ער עסט אויף דעם, ער עסט עס אויף. ס'איז שימל אין אידיש, ס'איז מאשרומס, ס'איז די זעלבע זאך, ס'איז פאנגיי. די גרינע זאך. ער עסט עס, קומסט צוריק אפאר יאר שפעטער, ס'איז נישט דא קיין בוים, ווי געגאנגען דער בוים? ווען ס'וואלט נישט געווען אזא זאך ווי מאשרומס אויף דער וועלט, יעדע בוים וואס איז אראפגעפאלן טויזענט 2000 יאר צוריק וואלט נאך געווען דא. ווי גייט עס? ס'ווערט פארשימלט, ס'הייסט ס'ווערט פארשימלט. ווי גייט עס? עפעס עסט עס אויף, ס'איז דא עפעס קליינע ווערעמלעך, דזשערמס, האט באשאפן אויף אלעס צוזאמען, אנבעליוועבל. סאו א טויטע חיה וואקסט אנדערע מאשרומס. סאו יעדע מאשרום וואס זיי זעען היינט ווייסן זיי, אויף די פלאץ איז געווען דא א טויטע חיה, וואקסט, סאו די מאשרומס אונטערן ערד האבן נעטווארקס, און ס'קומט ארויף דארט און ס'עסט עס אויף, ס'קען עס דיידזשעסטן. אינטערעסטינג. יא, למשל א קאץ קען כאפן א בייס פון א שלאנג און ס'געשענט גארנישט צו אים. ער האט זיין סיסטעם, גיפט, ס'גייט נישט, ס'גייט. א פייגל קען עסן א טויטע חיה וואס איז שוין, ווייסט די גרויסע רויב פייגלעך, זיי עסן א פארשימלטע הערש ליגט דארטן דריי וואכן, ווען א מענטש עסט א איין טאג אלט, אונזער מאגן קען נישט פארנעמען, די ראקון קען עסן א שטיקל פלייש וואס איז שוין דריי וואכן אינדרויסן, ס'וואקסט דעם שימל, ער האט אנדערע מאגן. דער מאשרום איז די בעסטע מאגן פון אלע, ער קען דיידזשעסטן, פארדייען אלעס. זאמד, ברוינע זאמד וואס אונז זעען מיר אין די גאס, איז פון אמאליגע ביימער, ס'איז פון, ס'איז, ס'איז צומאלענע זאכן, ס'איז, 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 ס'איז אנבעליוועבל, און אין דעם ליגט די נוטריענטס צוריק צו וואקסן נאך א בוים, כי האדם עץ השדה, ס'גייט און צוריק. יעצט, פון די מאשרומס האט מען געסטאדיט זייער אסאך. וואסערע מאשרומס איז געזונט פאר מענטשן, געוויסע מענטשן פאר פאר די ברעין, פאר אלצהיימערס האבן זיי יעצט אנדערע מאשרומס, און פאר אלע אה, זיי האבן מיני. געטראפן א קיור פאר דעם? נאך נישט קיין פול קיור, ס'איז נאך א נאך א פארט פון די רעמעדי. צוריק צו האלטן. ס'איז דאס האבן מיר אונז גערעדט וועגן, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע מאשרום קאנווערסעישאן. יעצט, עס איז דא מענטשן וואס עסאוסיעטן די ווארט מאשרום אדער מיט פויזענעס אדער מיט, און ס'איז דא אזא זאך, גראדע דער רמב"ם זאגט אז מאשרומס איז נישט געזונט, מ'זאל נישט עסן קיין מאשרום, ווייל אין זיינע צייטן. איז עס געווען נישט אויב מ'מעג אזוי זאגן, איך ווייס נישט, אדער האט זיך נישט אויסגעקענט, אדער ס'איז טאקע אזוי, איך ווייס נישט, איך וויל נישט, איך, מענטשן האבן נישט ליב צו מען טרעפט אויס נייע זאכן. באט איך וויל נאר זאגן אז ער האט געזאגט אז. אז ס'איז פויזענעס? ניין, אז מ'זאל נישט עסן קיין מאשרומס. בכלל אפילו די זענען געווען אין זיינע צייטן. סאו אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט מ'האט היינט מאשרום איז לויט די רמב"ם קען מען עס נישט עסן. ניין, איך ווייס נישט ער האט געזאגט אלע מאל, איך ווייס נישט. ער האט גערעדט פון איין ספעסיפיק מאשרום, א ספעסיפיק בריד. איך ווייס נישט אונז זעמער, ס'איז ביאנד אונזער סקאופ די קאנווערסעישאן צו צו ווען א ראשון האט געזאגט עפעס א זאך אויף סייענס צו איך מוז עס נעמען אלס א פאקט צו נישט. ניין איך פרעג. סאו ס'איז די זאך וואס איך קען נישט רעדן דא. אזוי ווי פאטעיטאס האט נישט עקזיסטירט אין די צייט פון נו ווי לאנג צוריק? פאטעיטאס איז א נייע זאך. ביז אפאר הונדערט יאר צוריק איז נישט געווען קיין פאטעיטאס. אין רוב פלעצער אייביג געווען, נישט אין געוויסע פלעצער. סאו מ'ווייסט א זאך, דו לייגסט א פלעסטיק באטל, דו לייגסט עס אריין אין די ערד, עס ליגט אויף די ערד, ווארפסט אראפ א באטל אין די וואלד, קומסט צוריק דרייסיג יאר שפעטער נאך דארטן. די באטל נאך דארטן. א טישו ווארפסט אויפן פלאר ס'ווערט פעיפער עס ווערט זאמד. ביאדעגרעידעבל. פארוואס? ווייל די ס'ווערט אויפגעגעסן. אבער די פלעסטיק נישט. דאס איז א זאך די אלטע ווארט פון ס'ווערט פארשימלט, ס'הייסט ס'ווערט עפעס עסט עס אויף. ס'איז שימל איז ווערים. סאו די גאווערמענט איז גערעכט מיט דעם צו עלימינעיטן פלעסטיק בעגס? יא, אין די חלק. ניין, נישט ניין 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 ניין. איך מאך א דזשאוק, איך האב נישט איך האב מיך נישט אנגענומען. גערעכט אז ס'איז נישט בייאדעגרעידעבל. גראדע האבן זיי געטראפן יעצט אז ס'איז דא געוויסע מאשרומס וואס קענען אפילו דיידזשעסטן פלעסטיק. פלעסטיק, יא, איך האב געהערט פון דעם. דאס איז די חידוש, דאס איז לייק wow. יעדעס יאר קומען זיי ארויס מיט נייע משוגעת'ן, אקעי? דו געדענקסט ווען איך בין געווען א בחור פלעגט מען זאגן אז אז מענטשן וואס ליידן אויף די הארץ טארן נישט טרינקען קיין גרעיפ דזשוס. געדענקסט דאס? יא. קדם האט היינט, ספעשל די גרויסע באטל. זיי זאגן היינט, גיי ארויף אויף גוגל, די געזונטסטע זאך פאר איינער וואס ליידט אויף די הארץ איז גרעיפ דזשוס. קדם האט די גרויסע באטלעך, ס'שטייט אז ס'גוט פאר די הארץ, אויף דעם ס'דא מענטשן וואס קויפן אין קאסקא ספעשל ווייל ס'האט מיט די הארץ. איך ווארט אז זיי זאלן זאגן אז א געזונט אז א קיור פאר קענסער איז אסבעסטאס. ס'הייבט זיך אן. סאו יעדער איינער זאל זיך אליינס ריסערטשן זיין מאשרומס יא. ס'איז נישט נאר מאשרומס, עני זאך אין די וועלט. אבער עס נישט סתם יעדע זאך. אבער נוץ עס זיך נענטער צו ברענגען נענטער צו רבונו של עולם, דאס איז די פוינט. איך האב גארנישט צו זיין, וואס איז די חילוק צווישן א גוי און א איד, וואס איז די חילוק צווישן א טיפש און א קלוגער מענטש? א קלוגער מענטש זעהט עפעס, זעהט ער די טיפערע זאך דערין. ס'איז נישט דא מאשרומס, דער רבונו של עולם האט באשאפן כ'ווייס נישט 200,000 מיני מאשרומס. אונז האבן היינט גערעדט פריער אז ס'איז דא 120,000 מיני רייז אויף דער וועלט. זאל איך עס איבערזאגן? נישט הונדערט, נישט 120, נישט טויזנט, 120,000 מיני רייז וואס זענען דאקיומענט אנדערע מיני רייז, אנדערע שעיפס, אנדערע אנדערע. יא, און וואס האבן אונז? דו ווייסט וואס דאס מיינט? דאס מיינט רבונו של עולם טאטע איך האב דיך ליב, דאס מיינט עס. א מענטש האט שכל ווערט עקסייטעד, עקסייטעד, לייק wow! אז איך ווער עקסייטעד, ווען איך בין א קינד איך געווארן עקסייטעד, איך האב געזען מרדכי בן דוד, אדער איך ווייס וועם, אברהם פריד. די חכמה פון די אייבערשטער. ס'איז אה! ס'איז אויך די אייבערשטער. וואס הייסט אויך די? אברהם האט. יא, די אייבערשטער, די חכמה די אייבערשטער האט זיי געגעבן. 120,000 מיני רייז. 120,000 מיני רייז. יעס. כ'האב עס געגוגלט און פארוואס האבן אונז גערעדט וועגן דעם? וועגן איך האב געקויפט ס'איז דא א זאך וואס הייסט פארבידען רייס. גע'אסר'טע רייז. סאו ס'איז דא אנדערע מינע, סאו קענסט גיין סערטשן אליין ווייל כ'ווייס נישט עקזעקט נומבערס ווי סאך יו נאו מער נוטריענטס ס'האט אין די רייז, כ'קען מיך נישט אויס באט די זאך איז אז ס'איז אסאך מער געזונטער ווי רעגולער רייז פאר דיין מאגן. ס'דיידזשעסט אסאך גרינגער און ס'מאכט נישט די עפעקט. סאו די סאו די סטארס פארקויפן פארבידען רייס האב איך געוויסט יו נאו איך ווייס איינער לייגט מיך שוין אריין א לאנג טיים גיי איך זאג דיך לאז קודם פרייד רייס איז די ערגסטע ווייסע רייז אקעי נאו פראבלעם באט אויב דו קענסט קויפן פארבידען רייס זאגט ער מיך עט זיין אסאך בעסער פאר דיך נאו פראבלעם איך געגאנגען איך קויף סושי איך קויף פארבידען רייס ס'איז דארט געווען אויפן טיש און ר' שלומי ערליך איז נאלעדזשעבל און ער קומט אריין און ער קוקט אן די פארבידען רייס און ער זאגט מיך, ווייסט וואס סאך מינע רייז ס'איז דא אויפן וועלט? 120. וואו? פארבידען רייס? וואו. 120,000 מינע רייז. וויפיל מינע אויל איז דא? אויל? אויל. קוק אויף יעדע זאך וואס וואקסט קען מאכן אויל. בעיבי אויל. דא פון ניס קען מאכן. יעדע זאך וואס וואקסט קען מאכן רייז. קען מאכן אויל. פון וואס מאכט מען קענאלע אויל? פון קענאלע. אקעי. פון וואס מאכט מען קארן אויל? פון קארן, פון קארן, ניין? אליוו אויל? פון אליווס. בעיבי אויל? סאו, אימפרעסיוו. ס'איז דא. אה, אונז האמיר דא א. מ'האט קוועשאנס, ניין? יא. איינס. איין קוועשאן. איין קוועשאן. כ'גיי דיר זאגן די אמת, אונז האבן עס ארויפגעלייגט היינט ווייל ס'איז געווארן ריסקעדזשולד די עפיסאוד, סאו כ'האב נישט געוואלט ארויפלייגן פאר, יו נאו, ס'איז געווארן אפגעשטופט. לעיטעסט טאלקס פלאס קוועשאן. לעיטעסט טאלקס פלאס קוועשאן, סאו. איך מעג פרעגן די קוועשאן? יא. וואס האלטסטו וועגן דעם גאנצן דעיטינג נושא פון סעקאנד מערידזש? כ'האלט אז ס'איז א וויכטיגע זאך, ווייל מ'דארף רעדן וועגן קינדער. אירע קינדער, זיינע קינדער, די עידזשעס, אזויפיל מער דורכצוטון, און אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז אין די גאנצע וועלט אזוי, ס'איז געווען די וואך שבת, די פעסט שבת איז געווען א שבת פאר פאר א געוויסע חסידות וואס האט געהאט א פופציג זעכציג אינגעלייט זענען גע'גט אויף שבת, מוצאי שבת האבן זיי מיר גערופן איך בין אריבער געקומען דארטן, און איך האב גערעדט פאר די אינגעלייט וועגן דעיטינג פאר סעקאנד טיים אראונד, וויאזוי צו וויאזוי ארויסצוגיין, וויאזוי וואס זאל מען רעדן, וויאזוי זאל מען רעדן, וואס זאל מען רעדן די ערשטע מאל מען טרעפט זיך, וואס זאל מען רעדן די צווייטע מאל, און און ס'איז זייער וויכטיג דאס צו טון. איך קען איך קען דיר פרעגן א קשיא? יא. און ס'איז מיר שווער צו פרעגן די קשיא באט באט כ'על עס פרעגן ביקאוז יו אר אן אפען פערסאן און קען איך דיך פרעגן. די מוסד וואס דו האסט געעפנט האסטו געעפנט ביקאוז די פראבלעם איז עט האום. יא. סאו יו ניו האו יו העוו טו דיעל וויט סאמטינג לייק דיס. דעם נושא פון וואס מען רעדט יעצט איז ברוך השם מן הסתם נישט דא ביי דיר אינדערהיים. וויאזוי גיבט א מענטש הדרכה פאר א זאך? איך בין א סעקאנד מערידזש. איך האב נאכאמאל חתונה געהאט אכצן יאר צוריק צו מיין צווייטע ווייב. מיין ערשטע ווייב האב איך געהאט דריי קינדער. אונז האבן גערעדט וועגן דעם אין די ערשטע עפיסאד. יא, מ'האט גערעדט וועגן דעם. און איז וועגן דעם, נאכדעם וואס איך האב חתונה געהאט די צווייטע מאל, א יאר צוויי שפעטער האב איך געעפנט אחים בדרך, די ארגאניזעישאן האט זיך אריינגעלייגט, און זייט דעמאלס בין איך א דעיטינג קאוטש, און די, מיין ווייב פאר די פרויען, איך פאר די מענער, און מען העלפט אינגעלייט, ס'איז זייער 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 וויכטיג א אינגערמאן די צווייטע מאל וואס ער גייט ארויס זאל זיך טרעפן, ווייל אזויפיל זאכן קענען גיין ראנג און מ'דארף זיין זייער קערפול, איינס צווישן זיי ביידע, זייער פעסט, אסאך מענטשן ברענגען מיט אלטע פעין און אלטע זאכן, ווען מ'טרעפט זיך איז אלעס שיין און געשמאק און א חודש צוויי שפעטער חזק'ט עס ארויס, אדער אסאך מאל קען זיין א גוטע מעטש די גרוש און די גרושה באט די קינדער מעטשן נישט, די קינדער גייען זיך רייסן ביי די קעפ פון די קינדער, אדער קען זיך קאליע מאכן, ס'איז אסאך, מ'דארף זייער. מ'דארף זייער דורכשמועסן די אלע זאכן, פיינענשעל זאכן, זי באקומט געלט פון איר עקס פאר אירע קינדער, זיינע געלט, סאו וואס געשענט, ווער באצאלט ווען ער האט חתונה, אסאך מאל קען געשען א גרויסע פירוד צווישן די צוויי, דיין געלט, מיין געלט, סאו לערן איך זיי אויס וויאזוי מ'זאל האבן א בענק אקאונט פאר די הויז און א עקסטערע בענק אקאונט פאר דיינע קינדער, ס'זאל זיין עפעס צוזאמען ווייל געלט קען, אויב מ'איז געלט צוטיילט איז מען. אפילו א רעגולער מערידזש, א פירסט מערידזש. די עקסעס זענען אינוואלווד אויך אין די לעבן פון די קינדער. ס'איז זייער זייער אסאך וואס גייט פאר. סאו דאס איז מיין זאך, און איינע פון מיינע מאסט פעימאס ווידיאוס וואס איך האב אויף יוטוב איז דעיטינג א רימערידזש, וואס איך האב ארויסגעגעבן איך ווייס נישט זעקס זיבן יאר צוריק, וואס איך יעדע אינגערמאן וואס איך קען, יעדע היימישע אינגערמאן וואס גייט ארויס דעיטן וואטשט די ווידיאוס פאר פרי ס'איז אויף יוטוב, און מ'קען עס וואטשן, ס'איז אויך אויף סידיס, מ'האט עס ארום געגעבן איבעראל אין אנדערע. איך האב אסאך שיעורים געגעבן פאר דעיטינג. האסט גערעדט וועגן קשרים אויף די ערשטע עפיסאד, איז נאכנישט געווען אינדרויסן, און נאכדעם שפעטער איז ארויסגעקומען, מ'האט עס געלינקט דעמאלטס אין די דעס, סאו פאר איינער וויל וויסן פאר די ערשטע מאל צו קענען. דאס פאר די עלטערן וויאזוי צו זיך מיט די קינדער. פאר די עלטערן. באט א מענטש פאר זיך וואס גייט ארויס דעיטן. קשרים. מען מוז האבן א דעיטינג קאוטש, און איך האב גענומען, ווען איך האב געמאכט קשרים, איך האב געדארפט עדווערטייזן, וואס האב איך געטון, איך האב געקאלט, דארף איך נעמען די גרעסטע טעלענט אין די וועלט זאל זאל ארויסגעבן די זאך זאל מענטשן עס וועלן כאפן. כ'בין געגאנגען אין מאנסי, ס'איז דא דארטן איינער גערשי שווארץ, און גערשי געמאכט מיין אדווערטייזמענט, געדענקסט? יא. יא, קודם מ'דארף קשרים! דארף קשרים, קודם האט ער געגעסן מאשרומס. איינער טעקסט מיך יעצט אריין, איך האב אים געזאגט אז איך בין צוזאמען מיט אים, זאגט ער עסק הים אבאוט טריס אין די האוז ווען דערס נאו עירקאנדישן. גראדע איך האלט אז וואס מיינט דאס? פלענטס אין די האוז אז מ'דארף האבן פלענטס אינדערהיים, איך האב איך האב פלענטס אין מיין הויז, יו נאו די אייבערשטער האט געמאכט אז ביימער אטעמען פונקט פארקערט ווי מענטשן, א בוים אטעמט אריין קארבאן דייאקסייד און ער גיבט ארויס אקסידזשען, און ווען א מענטש איז אין די הויז נאכדערצו אין די ווינטער און מ'מאכט נישט אויף די פענסטער ווי גרויס די יאר איז, כ'רעד נישט פון א בחורים דירה. אקעי. יא די בחורים יא ווייסט די בחורים דירות. באט אינדערהיים ס'איז צוגעמאכט ס'איז קאלט סאו מ'אטעמט די זעלבע לופט א גאנצע צייט סאו די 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 מ'שלאפט בעסער ביינאכט ווייל ביינאכט ווען דו לעשט אויס די לייטס די ביימער געבן ארויס אסאך מער אקסידזשען. ממש אזוי. און און ס'העלפט ס'איז דיטאקסיפיקעישן מיט אלע זאכן. סאו ס'איז גוט צו האבן ס'איז זייער געזונט צו האבן פלענטס אינדערהיים. ס'איז דא פלענטס וואס געבט מער אקסידזשען ווייניגער אקסידזשען ס'איז סנעיק פלענטס. ס'איז א גוטע עצה פאר וויליאמסבורג ווייל אין וויליאמסבורג איז נישטא קיין ביימער. נישט דא קיין, ס'איז זייער וויכטיג צו האבן ביימער. ס'איז דא פלאץ פאר א בוים. גייט מען אריינקומען יעצט ס'פייט חסידישע הייזער רעדיעישן, טרעפן ביימער דארטן. ס'נעמט אוועק רעדיעישן אין די הויז אסאך, און אויך ס'נעמט אוועק טאקסינס. ס'זענען ס'דא טאקסינס אין די לופט פון קעמיקאלס אין די וואש מאשין אדער. איך וויל נישט גיין צו עקסטרים ווייל ס'דא מענטשן, איך בין נישט קיין העלט נאט, ס'דא מענטשן וואס גייען גאר עקסטרים ווייל זיי. באט ס'גוט צו האבן פלענטס אינדערהיים. וועלכע מינע ביימער? לייק. פלענטס, עני פלענטס, עני פלענט איז גוט, ס'האט אסאך גרין, אסאך גרין. ס'נישט דא קיין באגס אויף קיין פלענטס, אסאך מאל קענען, ס'מאכט זיך איינמאל א יאר אפשר וואס באגס טרייען צו לעבן אין די זאמד, ס'דא אזא אזא א צומאלענע שטיינדער, זייער זייער צומאלן, א זאמד געמאכט פון שטיינער, מ'לייגט עס אן טאפ, און ס'נישטא קיין, איך האב קיינמאל נישט קיין באגס, ס'נישטא קיין. וועלכע בוים? האסט א נאמען פון א בוים וואס מ'קען קויפן? איך האב זייער. איך האב נישט קיין אהנונג, ער שרייבט מיך אז איך האב געטראכט זאל יא פרעגן נישט פרעגן, ס'איז אזוי פאני ס'איז אזוי רענדאם. ס'איז אסאך מיני פלענטס. סאו אויב איינער האט, אויב איינער'ס ווייב. כ'האב געהאט א מאני טרי ביי מיך אין סטודיאו א שטיק צייט, א מאני טרי. מאני טרי האט א חסרון ס'האט אבער ס'איז געשטארבן. די מער בלעטלעך, ס'איז נישט אסאך פון די בוים, דארף אסאך פון די בלעטלעך, די גרין. ס'איז געשטארבן פשוט. ס'האט אסאך גרין. ס'איז געשטארבן ווייל ס'איז צופיל געוואסערט. יא? נישט וועגן לייט? Wow, איך בין געוואר געווארן דא זאכן, איך זאג דיר, wow, זייער אינטערעסטינג ווי ס'ווארפט זיך פון זייט צו זייט, און כ'וועל דיר זאגן, דו האסט פריער גערעדט וועגן דזשעלעסי ארויפקוקן מענטשן, כ'וועל זאגן, איך זאג עס אפן עיר, מענטשן זאלן וויסן, איך בין דזשעלעס פון דיין נאלעדזש. אבער אין א גוטע וועג, ארויפקוקן דזשעלעס. הונדרעט פערסענט, איך בין יעדע מאל. גיי צו שרה שנירער און זע וויאזוי דו קענסט אויפארבעטן אז דו זאלסט אנקומען דערצו. סאו איך דארף נישט צוקומען ביקאוז איך האב. יו נאו, די קאנטעקט צו רופן. דו דארפסט יא קומען און ער זאל ווערן דזשעלעס אויף דיר. אה. אזוי טיף געזאגט. ניין, איך האב אים אויסגעלערנט וועגן פארבידען רייס היינט, סאו ס'איז נישט. אה. מ'לערנט זיך, מ'לערנט זיך פון יעדע מענטש. פון דיר, פון דיר האט ער גענומען פארבידען רייס, פון מיר האט ער גענומען אז איך קען מוצאי שבת זיין וואטעווער, פון אים האט ער גענומען קשרים, סאו דו האסט פון יעדעם עפעס גענומען אביסל. יעצט קוק. א מענטש מיט אזויפיל נאלעדזש, פון ווי האט ער עס? האט קאלעקטעד אביסל פון דיר, אביסל פון אים, אביסל פון מיר, יו קען דו די סעים. א מענטש האט צוויי אויערן מיט איין מויל. דארף אסאך מער הערן ווי רעדן. איך האב געהערט א ווארט היינט, דאגמעטיק, דארט בין איך סטאק. ווי קעים טו די ענד אוו דיס עפיסאוד, און ביסט דאך דא געווען פאריגעס מאל, און יו נאו האו אן עפיסאוד ענדס. דו ווילסט א ענד סטעיטמענט? א מעסעדזש פאר כלל ישראל. א מעסעדזש. נאלעדזש איז פרי. עס קאסט נישט קיין געלט צו ווערן קלוג. רבי אביגדור מילער זאגט אז דער איז נאו גרעיטער פלעזשער דען טרו נאלעדזש. ס'איז נישט דא קיין גרעסערע הנאה אויף דער וועלט ווי ידיעת האמת, ווי וויסן אמת. איך ווייס אז מענטשן זענען פארנומען, מענטשן האבן נישט קיין צייט צו אריינקוקן אין ספרים אזוי ווי אמאל, די וואס קענען יא, אדרבה, זאלן אריינקוקן א ספר, זיך צו, וואס דו, איך ליג תלמידי בעל שם, וואס דו ליגסט נאר, עני ספר קענסט אייביג אריינקוקן אין עפעס. אבער היינטיגע צייטן קען מען אויסהערן שיעורים, קענסט הערן אזוי ווי לעיטעסט טאלקס און אנדערעס, אזויפיל נאך זאכן וואס מען קען הערן, מען קען זיך עדיוקעיטן, יעדע שטיקל נאלעדזש וואס דו האסט, גייסטו קענען מיטנעמען מיט דיך דיין גאנץ לעבן, קענסט קיינמאל נישט וויסן ווען דו וועסט עס דארפן האבן, און ס'גייט אטאמאטיש איבערגיין פאר דיינע קינדער, ס'ברענגט א מורא'דיגע שמחת החיים, ס'איז דא גענוג זאכן אין לעבן וואס ברענגט אונז אראפ, יעדער איינער האט פראבלעמען, יעדער איינער האט נסיונות אויף די וועלט, שטארקע שטארקע גרויסע נסיונות, היינטיגע צייטן זיכער. און און מ'דארף קענען, ס'איז אסאך מיני וועגן וויאזוי מ'דארף זיך מאכן בשמחה, אבער איינע פון די שטערקסטע וועגן וואס א מענטש קען זיך מאכן בשמחה, איז אויפפיקען נאך אן איידיע, נאך א השגה, נאך א געדאנק. איך בין די וואך שבת אוועק געגאנגען אין א האטעל ערגעץ, און ס'איז געווען דארטן, אביסל פארברענגט, גערעדט דארטן, און ס'איז געווען דארט עפעס א אידל וואס איז געקומען מיט זיין משפחה, ער האט נישט מיטגעהאלטן די שבת, ער האט געהאט פאר זיך א איד פון וויליאמסבורג, א פאריאגטע סאטמארע איד, א זעכציג יעריגע מענטש מיט אלע זיינע קינדער, ער האט געגעסן עקסטער מיט זיין משפחה, נאך די סעודה וואס איך בין געזעצן דארטן און פארברענגט, ער האט נאך געפירט בין איך אריין, איך האב מיך אוועק געזעצט דארטן, איך האב געוואלט הערן וואס ער, איך האב געזען אז א מענטש וואס קען, איך האב געוואלט הערן וואס ער האט צו זאגן, איך האב אים אויסגעהערט, איך האב, ער האט אריינגעווארפן אזאנע שיינע געדאנקען, אסאך זאכן האב איך געהאלטן ער איז אלד פעשן, אסאך, איך האב געהאט מיינע דעות, געזעצן דארטן געהערט זאכן, און איך האב געהאט א דרשה מוצאי שבת האב איך שוין נאכגעזאגט א ווארט פון די איד פון צאנזער רב, א מורא'דיג שיינע ווארט וואס איך האב קיינמאל נישט געהערט, און ביי איינע פון די סעודות זיין איידעם וואס איז געזעצן דארטן, איינער פון זיינע איידעמער רופט זיך אן, איך קען דיך, איך הער דיינע שיעורים, אנדערע ווערטער, סאו זאג איך אקעי פיין, סאו ער רופט זיך אן צו זיין שווער, ער זאגט פאר זיין שווער, אה דאס איז געווען שלש סעודות, זאגט ער אז דער אינגערמאן קען רעדן און ער. אפשר זאל ער נאכזאגן א ווארט, זאג איך ניין איך בין געקומען דא הערן, איך בין נישט געקומען רעדן. איך האב נאכגעזאגט איין ווארט צו יוצא צו זיין, ס'איז אזא געשמאק געווען, ווייסט, צו הערן פון א מענטש וואס איז אנדערש ווי מיך, א מענטש וואס איז, וואס איז אסאך מער חיה'קיש ווי מיר אין זיין לעבן און אין זיין לייף סטייל, און איך, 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 אין מיין אויגן האב איך נישט געוואוסט צו ער איז חסידיש נאר אינדערויסן, ער איז חסידיש אינעווענדיג, איך האב אים געדזשאדזשט אויף א געוויסע וועג און א געוויסע פארנעם, כ'האב געטראכט אפשר איז ער אזוי אפשר אזוי, און ווען דער מענטש האט אנגעהויבן צו רעדן האב איך געזען ווי זיס און ווי מותק דער מענטש איז געווען. מתוק איז מתוק, האב איך געזען אז די נאלעדזש וואס האט מיך געגעבן, וואס האט אים געגעבן, די איין ווארט וואס איך האב אים געזאגט איז ער געווארן עקסייטעד, ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס היינטיגע צייטן איז פארלוירן געווארן די ארט, מענטשן זענען ביזי זיך צו סעטיספייען און זיך צו מאכן פרייליך מיט תאוות און מיט נאך א נאך א סטעיק און נאך א, יא איך האב אויך ליב סטעיק, איך האב זייער ליב סטעיק, אבער אבער אדער איך ווייס וואס א פיצא, נישט דארט גייט דיך געבן א לאנג טערם שמחה, שמחת החיים קומט פון וויסנשאפט, מען בעט דער רבונו של עולם אתה חונן לאדם דעת, דעה בינה והשכלה חכמה בינה ודעת, מען בעט די אייבערשטער מען זאל פארשטיין, נוץ דיין שכל, לערן דיך אויס עפעס, נאך א געדאנק, נאך א געדאנק, נאך א זאך, אין וועלכע מקצוע דו ווילסט ס'זאל נאר זיין, אפילו אין א האבי אמאל, א מענטש וואס קען נישט טראכטן מחשבה זאכן, כאטש לייג דיך אריין אין א האבי, טוה אדורך, טוה אדורך עפעס א אינטערעסאנטע זאך, און ס'געט א מורא'דיגע עקסייטמענט, איך האב אים געמענטשענט עפעס א ווארט וועגן מאשרומס, איך ווייס עפעס א שבת, ער האט שוין געוואלט וויסן מער דיטעילס וועגן דעם, איך בין זיכער ס'דא נאך זאכן וואס איך קען הערן פון אים, ווי יעדער פון יעדעם איינעם. כ'וועל ענדיגן מיט דעם אז די, אונז ווייסן וואס דער מהר"ל האט געזאגט אז ס'דא א דומם הצומח החי המדבר, א דומם איז א שטיין, א זאך וואס איז גארנישט, איז דומם, ס'קען נישט רעדן, ס'הייסט ס'האט נישט, ס'האט נישט גארנישט, ס'טוישט זיך נישט זיין, גארנישט געשענט נישט צו אים, וואסער, א שטיין, אייזן, איז א דומם, און נאך דא א צומח איז עפעס וואס וואקסט, וואקסן איז א מיליאן לעוועלס העכער ווי א דומם, ער קען, ער קען מאלטיפלייען, ער געבט ארויס סידס, ס'קען וואקסן נאך ביימער, ער קען ארויסגעבן פרוכט, ער קען ארויסגעבן פלאוערס, שמעקן מיט ווייטעמינס, א צומח אקעגן א דומם איז א גארנישט. נאך דא נאך א לעוועל העכער ווי דעם, דומם צומח, חי, א חי איז קען קומען, א חי קען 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 בויען א גאנצע וועלט, חיות קענען טון אלעס, קענען קענען ברעכן ביימער, זיי קענען בויען הייזער, זיי קענען זיי קענען האבן קינדער, זיי קענען אלעס, זיי זענען, נאך דא די העכסטע איז א איז א איז א איז א מדבר, און א מדבר איז א איז איז ווער אונז זעמער, פארוואס האט ער אונז אנגערופן א מדבר? אונז וואלט געדארפט הייסן שכל, אונז וואלט געדארפט הייסן שכל, אז א מענטש וואס האט שכל, און א חי האט נישט קיין שכל, וואס בין איך מער ווי די חי? אז אז איך האב אז איך האב שכל, אדער אז איך קען רעדן אז איך האב שכל? אבער די איינציגסטע זאך איז אויב איך קען נישט רעדן, מען קען נישט קאמיוניקעיטן, האב איך גארנישט פון מיין שכל. איז וועגן דעם איז די גרעסטע זאך וואס א מענטש האט איז דיבור, רעדן און הערן, קאמיוניקעיטן און הערן נאך, פיל דיך אן מיט נאלעדזש ס'וועט דיר ברענגען א מורא'דיגע שמחת החיים. און שכוח יעדער איינער פאר מיך געבן די אפערטוניטי, און מחיל אל חיל. טענק יו סאו מאטש פארן ארויפקומען, איי ריעלי אפרישיעט איט, און איך וויל האבן נאך אפאר פאדקעסט נאכדעם, און יעדע מאל איך רעד מיט דיך האב איך א באנטש נאלעדזש, סאו יא טענק יו סאו מאטש פאר נאכאמאל ארויפקומען, און טאמער דו האסט ליב געהאט די עפיסאוד, די וויוערס האבן ליב געהאט די עפיסאוד, לייק פאלאו סובסקרייב, לאז א קאמענט, א סופארטינג קאמענט, און. גערשי, טענק יו סאו מאטש פארן ארויפקומען, יעדער איינער קען גערשי פון עדזשווער סטודיאוס, ער מאכט גוטע זאכן, און יו נאו סופארט אים, ווייל יו נאו ער איז ארויפגעקומען אויפן פאדקעסט אוועקגעבן צייט פאר דיך, זוכסט איינער זאל קעיר נעמען פון דיינע פראדזשעקטס, היז יור גיי, און זיי געזונט.